Wa chande di kumda. Chande, chande, di doli n halli ŋɔ. Chande, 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 bi ŋmanila wunzuŋ yuri yaani. Chande, chande, di doli n suhu ŋɔ. Chande, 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 bi ŋmanila wunzuŋ yuri yaani. Sonkutu yuma, sonkutu yuma, kaman yini. Sonkutu yuma, sonkutu yuma, kaman yini. Sonkutu gbubma, sonkutu gbubma, kaman yini. Sonkutu gbubma, sonkutu gbubma, kaman yini. A niŋ wula zama ti zani kpe ka niŋ sokam marihabi n-kana zuŋɔ ʒii ŋɔ ni Naawuni yi saɣi pɔi ka ti pili ti ni zaŋ paɣaba din galisi ti na ti tamla na ni o ni kuli che ti nyɛviya mali ti sara ka tom bi mɔŋ ti alaafee ka lahi che ti ni ti kpuɣi napɔŋ kana ti ʒini duu ŋɔ ni n-zaŋ program shɛli din gahindi ka yi di kɔŋko di yi ti kana yurilim yɛltɔɣa polo din ka ti yihi yuli ka pii yuli bali malimali yurilim n-ti a na Sagani TV alizama dali kam kurigi bia ŋun deei ti ku ŋme. Malima yurilim nyɛla program shɛli ti zaa ni pun mi ka di yɛli ni di tabi sɔŋ paɣa ni doo biɛhigu chandi shee n-che ka la shisheera beni saha shɛli kam ka chaŋ bo maligu n-kpɛhi na dundɔŋ sunsuuni din ku yɛn che ka saha kam yɛli chani viɛnyɛla. Pɔi ka m pili ni teegi a kadama malima yurilim paari a mi ni alizama dali yuri kurigi bia kam yi di ku ŋme Bebe Natural Food Supplement nim dahali barika ni bɛ nuu pa ʒii ŋɔ zuɣu ka di paari a ni alizama dali kam yuŋ maa. Bebe Natural Food Supplements nyɛla tila shɛli din yina ni di ti sɔŋ dabba zaŋ kpa bɛ mini bɛ paɣaba shee. Di nyɛla ti shɛli bɛ ni zaŋ ti lahi m-mali ka silimiinsi niŋ bɛ tabiibi tabiibi mali ti. Ti zaa ni ku mi ti lahi shɛŋa ŋɔ din ka bɛ kpe mɔɣu ni bɔna nti zaŋ mali Bebe Natural Food Supplements ni di chaŋ paɣa niriba dabba ʒi soya ka kpaŋsi bɛ ningbuna ni sooja bihi la yaa ka di zaa chaŋ n-tabi sɔŋ n-kpaŋsi bɛ dabilim ka bɛ paɣaba bi bɔri ni bɛ lahi miligiri ka chɛri ba gba n-tabi Bebe Natural Food Supplement din ku kuri bukaata shɛli m-bala ka n yɛn yɛla kadama nyin dee na bi kpɛhi Bebe Natural Food Supplement nuu ni nyin kpaŋ amaŋ ka zuŋɔ bali mahali ŋɔ ni niŋ shɛm ŋɔ a gba guumi n-kpuɣi napɔŋ kana Sagani TV bee Zuwei Herbal Center bee a ku mi ka bɛ kɔhiri tima shitɔɣu kam ni a ku kpe a ni nya Bebe Natural Food Supplement n-zaŋ kuli ka di ti sɔŋ a zuŋɔ a mini a paɣa dooshee dama mahali maa ni niŋ shɛm maa n-tɛha di ku bɔri ni sokam vumi miri o pahi din ku yɛn che ka yi zaasa gbihi neegi ka la bibihi ŋɔ ku be a ni nya ka amiliya ku niŋ a tia suŋ ŋɔ ka shɛli a Bebe Natural Food Supplement daalibarika ni ka yi sa yɛn gbihi neegi ka o niŋ a ti gbirigbiri ka chim gala n-tom paai di. Di zuɣu di niŋ zinchili a gba guui chaŋ ti kpɛhi Bebe Natural Food Supplement ka di sɔŋ mali a dundɔŋ ta. N yuli m-booni Kausar Musa ka ti yaa bɔbili gbaagi ninvuɣ so ŋun yu biɛhigu ni pam ni o kana ti ʒini paai n zuŋɔ studio ŋɔ ni ka ti zaŋ zuŋɔ ʒii maa n-ti a na. O nyɛla ninvuɣ so ŋun yu biɛhigu ni ka chaŋ mali baŋsim kam di yi ti kana a paɣa ni doo sunsuuni. Silimiinsi yɛli ni o niŋla experience kaman o mila di yɛltɔɣa pam ka lahi yɛli ni o nyɛla love doctor di yi ti kana yurilim polo o nyɛla ŋun tooi sɔŋdi m bɔri ti lahi n-tiri yurilim dɔriti. Yes, o nyɛla ŋun mali di baŋsim pam. Ti nyɛla ban gahi nuu bolo ka o bi niŋ zinchili ka wum ti boligu maa ka kana ni o ti ʒini paɣa n-zuŋɔ ka ti zaŋ zuŋɔ ʒii maa ti a na. Salo yi teegi Tarafi nyɛla ban kpɛhi o nuu ni ka salo daa di o daanfaani pam. Di zuɣu ka ti lahi gahi nuu polo n-ti a. Di lana maa n-kuli nyɛ Mister Umaru Mas'ud ka salo zaa sa lee mi o Mister Red. Ti zuŋɔ ʒii ŋɔ taachi n-chaŋ ti gbaai la paɣa ni doo sunsuuni sabita shɛli din tu ni di beni din ka silimiinsi boli ni sexual hygiene. Ti zuŋɔ ʒii maa taachi ni kuli chaŋ ti gbaagi shɛli m-bala ka ti gahi nuu bolo ni o kana ti ʒini pahi ka ti nya wula ka paɣa ni doo yɛn be taba bee wula sabita n-tu ni di be paɣa ni doo sunsuuni din ku yɛn che ka dundɔŋ mahi saha shɛli kam ka saha kam ka bɛ suhuri ku be taba ni ka bɛ so bi gɔŋ yiri dama o paɣa bee o yidaan ka sabita viɛnyɛla. Di zuɣu ka ti boli o na ni o ti ʒini pahi n zuɣu zuŋɔ ka ti zaŋ zuŋɔ ʒii maa ti a na. Ti ni zani kpe ka guui chaŋ ti niŋ Mister Umaru Mas'ud kam ni mi so Mister Red la marihabi n-kpɛhi na ti ʒii ŋɔ ni. Mister Red, ti niŋ a marihabi. Zuŋɔ maa ku kpulila sagani maa ni. Okay. A niŋ wula maa ni? Na. Dundɔŋ maa viɛla. Alaafee bɛ naan yi ko ni. Ok, ni ku lihi maa ni baŋ ni mali mali be a dundɔŋ maa ni dama nɛma maa ni a yɔɔ ni ka nyaɣisiri shɛm maa. Mali mali nyɛla din be dundɔŋ maa mali guba viɛnyɛla. Ok, Mister Ray diya ti ni o kuli mina Sagalin TV ni din dee ti ku kana mali ma yurilim saha ŋɔ na n-tɛha ban yiŋ m-bala di zuɣu o kuli mina. Mister Ray, ti zaŋ zuŋɔ ʒii maa ti a che sɔŋ. Paɣa ni doo sunsuuni sabita shɛli din tu ni di beni din ka silimiinsi bi tam ka boli ni sexual hygiene. Pɔi ka a kpe zuŋɔ ʒii maa ti a che ni naai ni a che ka ti baŋ bole nyɛ bole nyɛ ok che ka ti zaŋli chaŋ silimiinsili bole nyɛ sex bee bole nyɛ paɣa ni doo laɣimbu ni bole nyɛ hygiene bole nyɛ maŋ sabita maa paɣa ni doo sunsuuni sabita maa ka di neei yɛla dibaayi ŋɔ sɔŋ ti ka ti naan kpe zuŋɔ ʒii maa ni. To n puhiri ka paɣira ka ku lan zaŋ ni n naan di yɛn suhu tiri saganinima ni yɛn yuli ma n bibili ŋɔ niŋ hankali shɛli din pɔri ŋɔ maa n yi zaŋ na ti sɔŋ kpɛri mali afaani maa. To mi paɣaba zaa ku lan chanila ninkuri shɛba ban wumsi ma sani m mali niriba pam n daa pun yɛla din bala maa ni daa ʒini kpe n daa yɛla yɛma n nyɛla bimbirili ŋun yi tiŋbɔŋ na di zuɣu n yi ti kuli yɛn ʒi kpe ŋɔ maa n ninkura zaa bi gbihira shee bi ʒini. N yuli ni yɛn pili yɛltɔɣa maa ti naai shɛm. To ni yɛri shɛli ka di tam di kalinli zuɣu maa, bɛ ni wuhi ma shɛli m-bala. To m mi ti yɛli shɛli ka di bi tam, to din saha nachimbilim di ma ni maa, di zuɣu n kuli suhirimi yɛn Duuma Naawuni chaɣ ti kuli ʒini ŋɔ ka tɔɣisi yɛltɔɣa maa ka di ti naai. To m piriba Kausada ti topic maa nyɛla sexual hygiene, ka a yɛli ni sexual hygiene ŋɔ tuuli mi yɛla dibaayi m-bala, bachikpana ayi n-kana ti doya ma sexual ŋɔ doli di doo. Ka hygiene ŋɔ do di doo. To din lee nyɛ sex ka din lee nyɛ hygiene. Tuuli sex ŋɔ, sex nyɛla kaman Dagbani ni ku yɛn buɣisi li shɛm. Alibarika bomma ni vihibu ni yɛda niŋbu shɛli din be paɣa ni doo sunsuuni ka di vuri ba mi ti taba na din dii niŋ ka amiliya mini amiliya be bɛ sunsuuni. Bɛ ni bɔri alibarika shɛli ni anfaani shɛli ni aliheri shɛli ni yɛri ŋɔ bi yi shɛli nyɛla bɛ ni tooi bɔri li ka di nyɛla bɛ bɔrila bia nimaani. Bɛ mi ni tooi lan bɔri li nimaani ka di nyɛla bɛ bɔrimi ni bɛ maŋmaŋ kɔbituɣa bee suhi di kana ti dɔni ka maai ka wum nyaɣisim shɛli din be n Duuma Naawuni ni nam ti niriba ayi maa binshɛɣu din be di puuni, doo mini paɣa. Dini n-nyɛ sex ŋɔ. Din ka n yɛli maa, di mi bela paɣa mini doo ban nyɛ amiliya bɛ ni zaŋ niriba ayi, paɣa ŋɔ yiŋnim mini doo ŋɔ yiŋnim ni niŋ yɛda ka zaŋ niriba ayi shɛba na ti ga taba. Dini n-ka di booni sex ŋɔ. Ka hygiene ŋɔ mi nyɛ binshɛɣu ti ni yɛn boli kasi bee sabita, sabita shɛli din be di puuni. To, ninsal mi ku tooi bɔri binshɛɣu din mali alibarika ni anfaani ka bɔri li zaɣ biɛɣu shee, shee a bɔri li din mali sabita shee bee hal a yi bɔri li ka sabita maa kani. Di ŋmanila Dagbaŋ kpamba ni yɛli maa, ni a laɣiri bee a daanfaani bini yi lu baanjira ni, ni a timdimi yaa ka paɣi a nuu. Di saha m-paɣiri a nu shɛli la, sabita ka a bɔri tiri amaŋ maa. Di zuɣu paɣa mini doo laɣimbu ŋɔ din kana ti kpɛri taba ni ŋɔ, yi kana shee ka sabita m-beni, yi zaa yɛn wum taba nyaɣisim. To, pumpɔŋɔ din lee nyɛ laɣim paɣa mini doo taba miribu ka di nyɛla bɛ bɔrila anfaani zaŋ chaŋ nama yɛltɔɣa polo bee hali di yi ku pa nama yɛltɔɣa polo sometimes di nyɛla kamani bɛ mitila taba ni bɛ wum nyaɣisim shɛli n Duuma Naawuni ni zaŋ tɔŋ paɣa mini doo sunsuuni. Domi binshɛɣu m-be paɣa sani ka binshɛɣu be doo sani. Di saha ka so ʒi chaŋ ti zani nudirigu ka so zani nuzaa. To yi zaa bi wum ni nyaɣisim ŋɔ, see yi niriba ayi maa hankali n-kana ti laɣim taba. Di zuɣu ka n Duuma Naawuni niŋ binshɛɣukam dibaayiyi. Binshɛɣukam malila di zaɣ lɔɣu ni di zaɣ nyaŋ. Di zuɣu ka zuɣusaa beni ka tiŋgbani beni. Mɔri bi bindi tiŋa shee ka saa yi ti zuɣusaa lu tiŋ na, ka kulim niŋ ka mɔri naan bili. Awaala, di zuɣu bimbirili be paɣa ŋɔ ni ka di doya. Naɣ ni saa mi m-bu paɣa ŋɔ bee saa m-mi. Doo ŋɔ mi n-nyɛ ŋun nyɛ saŋgbana ka saa ŋɔ be o ni. So shee o mi la sakom ŋɔ niŋ paɣa ŋɔ ni, ka binshɛɣu din daa doya ka so mi la tiŋkuŋ n-nyɛ li la, ka di pa tiŋkuŋ ka di bili. Di m-bili, di shɛhira nti nyɛ binshɛɣu din gbaagi chira anahi ŋun zaa ka ti yɛli ni zaɣila pa ʒee maa o taɣiya. Domini yi doo mini paɣa yi kana nti baɣili taba bee n-zaŋ bɛ niŋgbuna n-suo taba bee n-kana nti zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba. Ka bɔri anfaani shɛli ni yɛlli ka di nyɛla bɛ bindoha zuɣu ni Naawuni yɛda ni ka bɛ bɔri li. Di bi niŋ ni tabata naɣila chira anahi nyaaŋa. Okay. A nyaya? To, Dagbaŋ kpamba mi yɛli ni lana piligu ka bɛ baŋ ni lana niŋ poli. Di zuɣu a ni bɔri binshɛɣu maa, daadam mi galisiya yaɣi ni a kana ti bɔr o ka bi bɔr o ni sabita shee. Okay. So shee ka a bɔri daadam maa ni sabita shee. Di saha paɣa mini doo sunsuuni ŋun sani ka sabita ŋɔ lee be. Chaŋ kpɛ di puuni, ti ni kana din ni. Ka ti chaŋ bela ka kpɛ di puuni n-nyɛ sokam zaa shee ni nyɛ shɛli zaŋ chaŋ sabita maa yɛtɔɣa polo ka ti naan baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Ok, sexual hygiene bee paɣa ni doo dooshee sabita. Wula like bukaata dini ka di mala? Wula ka sabita mali bukaata yi ti kana paɣa ni doo laɣimbu shee? Naam. Kamani pukpariba chani puuni shee ka o mali o ku shia. Amaa nyin dee yi zani n-yi dundɔŋ ni na bee n-yi a yiŋ sambani ni na nti mali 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 a ku shia ka lan gbaagi n-no ku shia ŋɔ ka darigi lɛbili maa ka di ŋahigi, di saha puuni chani ni kani. Di saha paɣa mini doo yi tab laɣimbu ŋɔ shee ŋɔ bee yi tab miribu ŋɔ shee ŋɔ, di kana ka di ti nyɛla di tumi ni sabita beni. Sabita maa yɛn chɛ ka yi ŋɔŋ ni kom ŋɔ ka labirina ti ŋɔŋda. Amaa sabita yi kani, yi nyahi yɛn nyɔli la taba. A nyaya, nyam lahaʒibisili, paɣa ni beni maa bee doo ni beni maa, ban daa ti zaa ni mi shɛli ka ti mali shili zaŋ kpe waa maa ni ni ti ti wa maa nyaaŋa, yɛl shɛŋa n-yirina dabam, di ŋɔ ŋuna ti ka di yiko. Domin yɛtɔɣ shɛli m-beni, a ni nya pɔhigu kam din yɛn din be ninsali ni ka di nyɛla o zami ka di be o ni din mali tibiri shɛli ti ni tibiri li. To amaa pɔhigu shɛli dabam bela daadam ni ka di tooi be paɣa ni ka be doo ni. Ka daadam kam ŋun kpahim o paɣa bee daadam kam ŋun mi a yidana, a mini o yi ti baɣili taba ka a ti wumdi lala pɔhigu maa, din dee yi niŋ ka di beni fa, ka saha kam ka di beni. Din tooi kani, amaa di yi ti niŋ ka di beni, di tu ni a baŋ yinkuni shɛli polo ŋɔ. Dini n-nyɛ dini, paɣa ni doo yi kana ka di nyɛla yi kamina ti n-ʒini ni nam zuriya bee ka bɔ anfaani shɛli din be Naawuni sani, o dahi alibarika ni nyɛ shɛli ka o zaŋ niŋ di puuni. Maka bihi ŋɔ n-nyɛ li. Bihi ŋɔ kanimi na, di zuɣu ka silimiingi ban yi yɛli yaa ni bɛ maarimi ni ka Naawuni bless li with bihi ŋɔ. Di bless ŋɔ ka bihi ŋɔ beni ŋɔ. To hali bihi ni tooi kani gba ka di nyɛla blessing m-bala. Yes. Shɛba yɛya ni bihi yi ti kana ni nyɔri m-bala. Nyɔri m-bala. Di zuɣu ni di yɛn nyaɣisim shɛli la, dini n-nyɛ tuuli ka ti wum ni pɔi ka naan kanna ti nyari bihi ŋɔ bee ka kana ti bi nyari bihi ŋɔ. To pumpɔŋɔ lahi niriba ayi ŋɔ sunsuuni, boli tu ni yi yuli pa saha ka Dagbanli nyaɣisa. Teemi ni bɛ ni daa yɛn chaŋ di yi nyɛla a nyɛla amiliya paɣa ti ni yɛri ŋɔ ka a yɛn wumda bee di yi nyɛla nyin gba zaa nyɛla doo ŋun mali paɣa ka ti yɛri ŋɔ ka a wumda. Teemi dabisili shɛli bɛ ni daa chaŋ ni bɛ ti zaŋ a ma bi so ŋun a mini o ni laɣim be yili yiŋga bee du yiŋ ŋɔ maa na ti ti a maa. Bachi shɛli ka bɛ daa yuusi ni. Bɛ daa yɛlimi ni bɛ kamina ni bɛ ti suhi Azara ni m ba Yaakubu timna ni bɛ ti suhi Azara ni nti ti o ni ka o zaŋ o n-ti o dapali kamani Idrisu ni ka o toori kom niŋ ni o jiŋlaa ni, ka o dini ka bɛ toori niŋdi jiŋlaa ni. A nya ti ni kpuɣi yɛtɔɣa maa doo mini paɣa ʒinibu din pili shɛm. Ka yɛtɔɣa bili m-bala, jiŋlaa maa bɛ ni boli li nimaani maa, ninkura do duu ka wumda. Yɛtɔɣa karili ka bɛ yɛli nimaani maa, kɔbɔɣu bi toori niŋdi jiŋlaa ni. To di zuɣu ka daadam a yi beni bee bɛ kpuɣi paɣa, jiŋla shɛli bɛ ni yɛl o ni o toori kom niŋdi di ni ŋɔ, di talahi bi ʒi o zuɣu naɣila dahin shɛli o ni duɣira. Di yi kana ti lu ka doo mali paɣaba ayi bee paɣaba ata bee paɣaba anahi bee ti Dagbanli ni bɛ ni mali paɣa bɔŋ ŋɔ, di yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Di yi naɣi pa lala ka di nyɛla paɣa yino mini doo ni yi na mali paɣa yino la. Jiŋlaa maa zala talahi ti nyin paɣa maa domin bɛ ni kana a yiŋa bɛ sɔhimi ni a kana ti toorila kom niŋdi jiŋlaa maa ni. Pumpɔŋɔ gbilisi n-tibili wum ko shɛli din tooi ni a toori niŋdi jiŋlaa maa ni maa. Di yi niŋ ka waligu beni binshɛɣu kam, ka tulim beni binshɛɣu kam, bee ka maasim beni binshɛɣu kam, hali a yi paai a yidana maa ka o yi toori, o yi use, o yi lɔhirila ice block niŋdi kom ni sura, to nyin miri ka a niŋ mistake nti zo paɣa. Labimi ti gbaagi ti manim la ni daa toori ko shɛli la, bɛ daa yi duɣi naai, bɛ niŋdila kom niŋ duɣu ni, ni tam yili yidan kosuro. Bee shɛli ni di daa mi niŋ ka kosuro mo n-daŋ bindirigu na. To amaa hali bɛ daa yi ku duɣi naai, sala ŋɔ bi kpiri yoli, shee o ni niŋ kom biɛla n-niŋ di puuni ka yɛli bia, Cham a baaba duu ti kpuɣi jiŋlaa na bee ŋun maŋmaŋ chaŋ ti kpuɣi jiŋlaa ŋɔ na nti booi kom maa bee kpaai kotuli maa niŋ di puuni. Di yi ti niŋ ka yi zaa bee ka doo maa ti yɛn mali kom maa anfaani, kom maa yɛn nyɛla ko zaliŋ. Ya gbaai lala bɔ? To ka binshɛɣu mi n-tahi li. Din di za shɛm nyɛla di di zami ni nyin paɣa ŋɔ a ni duɣi naa zaa ŋɔ ka bɛ di n naa ka sokam labi ti duɣi o dooshee ŋɔ ka a nyɛ ŋun mali a yidan bukaata ka a yidan mali a bukaata maa. Soli n-di nyɛla ni a bo bɔkati bee ŋmani n-niŋ kɔtulim n-niŋ ka di saɣi kɔtulim ka a bo bodua din nyɛ bodua saɣisimbila n-zaŋ pa kom ŋɔ ni be binshɛɣu ni ŋɔ noli n-zaŋ li kpe nti zali doo maa shinshɛɣu ni. Hali di yi pa o duu yi ka shinshɛɣu, di yɛn zali o gara yi bindɔhi naba tiŋli bee garo tiŋli ka lala kom ŋɔ maa zaya. A mi lala kom maa daanfaani ni nyɛ shɛli? N dina yɛn bɔhimi ka di ku bukaata dini. To dini n-nyɛ sabita maa. Di yi kana ti niŋ kaman ti ni ma ni mo ni daa zɔri vi ŋɔ, Naawuni niŋ alibarika niŋ bɛ mi vi maa puuni. Domini Ti manim mo ba ŋuna, bɛ daa zo vi ka bɛ vi maa saɣi, ka n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ hal bɛ yi ne n-ʒiya ka n yɛli li, bɛ yɛn ni kpe yɔɣu, amaa zuŋɔ dini n-nyɛ binshɛɣu din tu ni di beni. Kom ŋɔ yi nyɛ kotulin ŋɔ ni ʒiya, ka doo mini paɣa ŋɔ ka yi kana ti niŋ sunna naagi zaa. Nyin paɣa ŋɔ, a tuma n-di nyɛli ni a yiɣisi zaŋ bɔdua maa n-lɔhi kotulin maa ni, ka yaai li n-kahim li n-zaŋ bɔdua shɛli din be zaliŋ maa di saha di bi tula. Kom maa yi di tuli binshɛɣu kam hali a ni kahim bɔdua maa ka kom lan ka di ni maa, di yɛn niŋla zaliŋ ka a zaŋ li labina nti gbaagi doo maa. Saha shɛli ŋun di nyɛ dɔkta ka a nyɛ bara ka o paai a zuɣu niŋdi operation la, o ni naai gba operation maa ka a nya alaafee maa, a naan di yɛn suhi bee a hospital charges bee a clinical charges ni nyɛ shɛli nyɛla ka a gba zaa bo taawuli maa na nti gbaagi binshɛɣu din nyɛ o nyɔɣu ŋɔ lɔŋ ni ŋɔ. O nyɔɣu zuɣusaa bela m-mili o na hal ti gari o saɣiŋgu ni hal kana o gbalipina ŋɔ ni. Bɔ ka a mini niŋ o? Saha shɛli o ni niŋdi a operation ŋɔ, di saha maa a ʒim bee a nintɔgbaligbali maa mi ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, di yina bee ŋun maŋmaŋa o ni di niŋ ni ka o woligi la yiri la. N ni yɛri a maa lala woli yoli ŋɔ, woli shɛli din yiri ti ka ti maŋmaŋ bi bɔri ni di shihiri ti ŋɔ, Di yaa tooi be ka di kanila nyɔɣu ŋɔ dɛdɛ ŋɔ maa tiŋli ŋɔ maa na zaŋ na hali ni di ti gbaagi Aduna ni. To di zuɣu a tuma n-nyɛli nyin paɣa ŋɔ ni a zaŋla bɔdua zali ŋɔ maa m-mili nimaani zaa. Di mi bi yuura just after din dee yi kuli niŋ ka a mi no kuli diɛmda n-kuli diɛmda n-kuli diɛmda ka di ti wum o ka o yi lu nudirigu bee nuzaa maa. Di yi nyɛ saha shɛli yi ni bɔri bia. Di tumi ni a dɔni kaman minti ata, minti anahi, minti anu, ka o ni kpɛhi a ko shɛl la ka di chaŋ ti paai di yiŋa. Amaa a yi va gbirigbiri just o ni kuli lu maa ka a yi va gbirigbiri yiɣisi, a ni kpaai kom maa bahi. To di zuɣu soli di malila bukaata ni a dɔni bela paai minti ayi, minti ata, minti anahi. Di saha kom kam din shihi o bee binshɛɣu kam din shihi o ka di bi tu ni di shihi o ka di be o saɣisaɣi, di na bi yɛn kuui. A yi zaŋ bɔdua maa, a yɛn gbaai li mi m-mili lala bini ŋɔ maa hali ti naai. To amaa saha shɛli maa ti manim ŋɔ daa bi mindi lala, bɛ daa ka di suhukpeeni. To bɛ ni daa ka di suhukpeeni maa, ban daa yɛn niŋla kom maa zaŋ niŋ jiŋlaa ni bee bɔkati ni ka ni yɛla ŋɔ di yi naai, doo maa mali bukaata ka o ŋmaligi kpe shinshɛɣu ni ha bee ka o kpuɣi kom maa n-kpe shinshɛɣu ni nti ku booi kom maa m-paɣi paɣi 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 o tooni. A gba lahi ti lahi nyɛ li tiri daadam a yi niŋ ni ŋ-ŋɔ a tima valibu, a yi niŋ ni ŋ-ŋɔ a kpaɣi tima dibu, a yi niŋ ni ŋ-ŋɔ a kpaɣi piɛligu tima dibu. A yi niŋ ŋɔ, a binshɛɣu kam a ni zɔri chaŋ gbaari, wuli shɛli kam a ni gbaara, ka a nia nyɛla lala wula ŋɔ maa yɛn sɔŋ a mi ka a mali yaa gari o zuɣu la, di ti la a tuuli nyɛla ni yɛli binshɛɣu ŋɔ. Okay. A gba alaafee o? Yes. To. Dɔkta mi bi niŋdi operation bee paɣa mini doo ŋɔ yi bi mitina shee yi malila shili kpɛna. Shi din ka nyin paɣa maa ka a zaŋ yaa duu. N kpɛna. N kpɛna. A gba alaha. N yɛrila paɣaba zuŋɔ ka yɛri n ti zo paɣaba zuŋɔ. Labimiya na ti gbaai chinchini. Ti ni bɔrili dabba n-nyɛ ti, ti ni yɛliya yi ti bɔrila chinchini. Somiya jinjama gom fɔŋ, somiya jinjama be sambani ni, amaa yi nyɛ dundɔŋ ni, yi nyɛ ti duri ŋɔ ni, somiya chinchina kpɛna. Ok, ka di daliri nyɛla dini? Ti bɔri chinchini pam. Ashi dini m-beni. Di zuɣu hali paɣa yi so yɛri, di pa ni chinchini ka o so, a mini o so yɛri. Lala. No, ai, jinjam din bahirila yɛri yoli. Ok. Ti bi bɔri yɛri pam. Nachin tiɛri nyɛli ka romance na bi kana, silimiingi ka romance ka ti gbansabinli. Okay. No, ti ni naai romance yɛltɔɣa. Ti ni su romance ka binshɛɣu mi ti ni daa nyɛli ka di nyɛla binshɛɣu din mali anfaani zaŋ chaŋ ti zimsim, ti mini paɣaba ʒii zimsim puuni ka ti bɔrili. Ti ni bɔrili, ti ni dabba bɔrili, ti ʒinimi gbaagi ka bi yɛli ni yaa ni yɛn nyɛ opportunity ŋɔ ni man yɛliya ni yɛri maa yi somiya, ti ni bɔri yɛri maa. Di bukaata. Yɛri maa, Ti bɔrimi bee? yɛri maa, yɛri, yɛri a bɔla bɔhigu. Ti niŋ lawula. Ye, yi bɔrili mi. Ti varili. Okay. Ti varili. Ti bangu man warila yɛri ni. Ti so chani ni wa shɛli din kpɛri ti duri bɔri anfaani shɛli ni yɛra la, di bela yɛri ni. Okay. A gba alaabo. Ti daa yiŋ bɛ wula bela yɛri ni. Yɛri ni. Ʒɛbɔɣa duɣi di bela yɛri ni. Okay. Ti yɛtɔɣa ti ka yɛtɔɣa ti yɛtɔɣa zaa bela yɛri ni. Okay. A gba alaabo. Di zuɣu hali a yi bi sɔri yɛri bee hali a yi bi so yaɣu, to amaa a ni tam kotulim la kpɛ nti zali la ka yɛn kpɛ la, kpaŋmila a maŋa ka a bo sabita ti a maŋa. Di zuɣu man bɔri paɣaba yɛtɔɣa pam domini paɣa kam ŋun mali doo bukaata bee doo ni mali paɣa kam bukaata, o ku ka binshɛɣu mali poora. Ka a su kom banda a ni duɣi ŋɔ nyaaŋa, nyahi beni. Domi daadam, binshɛɣu din nyɔndi daadam nyee, a bi nya bɛ yɛli maa, hali a yi yɔri vuri gba, so ti ni ŋun nyee nyɔna. Daadam, n Duuma Naawuni ni nam daadam maa, daadam yɛla pam kamina ti tam o nyee ŋɔ zuɣu. A gba la, di zuɣu ka ti bi diɛmdi saint, di zuɣu ka ti bi diɛmdi tulaale, di zuɣu ka ti bi diɛmdi kpaʒɛrima, di zuɣu ka ti bi diɛmdi di yuli booni flowers. Kaman binshɛɣu kam din mali ʒiɛɣu ka di pari daadam, di malila bukaata ti ninsala. Okay. Di zuɣu soli kani ni nyin paɣa a be biɛri shɛli ni din yɛn chɛ ka a kpe ka a duulan bee a yidana ka o ti wum a shɛɣu ka di bi niŋ o nyaɣisim. Okay. Hali o yi niŋ a operation ka chɛ maɣasibili niŋ a puli ni, hali a yɛli ni o labi ti yihili o ku yihili. Okay, yeah. Yɛtɔɣa ka n yɛri ŋɔ. Yes. A gba la. So soli n-nyɛli ni a su kom, a ku ka kpam, nyin ku yooi maa bɔɣa lɔŋ ka niŋ poora niŋ. Bɔɣa lɔŋ kɔbiri pinibu di be sabita puuni, amaa ka ŋun mali bɔɣa lɔŋ kɔbiri n-ka sabita. Hali a ni tooi mali bɔɣa lɔŋ kɔbiri. Bɔɣa lɔŋ kɔbiri zaa bela gandɔɣu puuni. A mi binshɛɣu bɛ ni booni gandɔɣu, ka a tabi shiri na chɛ shiri maŋli ŋɔ zali ka gandi dihiri shiri bihi maa. A ni na chɛ shɛli ka diri gindi maa, din ka bɛ booni gandɔri maa. Di zuɣu a zaŋla paɣa ŋɔ na ti sɔŋ ka na biɛri ginda. A ni biɛri ginda o chani kpɛri yɛli shɛŋa ni gbaari yɛri gbaari nyiŋgokɔriti n-chitahiri o shihiri o biɛlɔna ni naa niŋdi shɛli kam la zaa, gandɔri ka a diri maa. Okay. Di zuɣu hali daadam bee doo o ni tooi di paɣa gandɔɣu hali ti saɣi gba ka o gbaari o bɔɣa lɔŋ ni ka kɔbiri beni. Ihi, di chɛmi ka di nyo. Kɔbiri maa mi bula din galisim binshɛɣu kam ka nyin gba tooi yaai li ka zaŋ sɔɣi so bee a nuu nan di puuni ka nya poora bili bahi di puuni. Di ka din yɛn niŋ shɛm ka di mali senti. To amaa di yi nyaŋ a ka a pili. Ka a bi tɛhi ni kɔbiri ŋɔ yi beni ka a woligi ti suugi a wuntaŋ din tooi chɛ ka a nyom bi pa nɛriba. N suugi ya. Ka waligu ti maybe ka tulim beni bee a ni tooi n puhiri waligu pam. Ka A bi tani ni din tooi chɛ ka di ti a nyom shɛli din To di saha ti kpe personal hygiene ni ka ti vala yɛla ʒi zuɣu bee so paɣaba n bam nyaaya. A nyaya paɣa so ŋun be doo yili yɛltɔɣa ni do so ŋun mali paɣa yɛltɔɣa ka ti tɔɣisiri ŋɔ. So paɣaya o miri hali ti baŋ ni waligu puhi ka o mali ʒiɛɣu di nyaaya. To di zuɣu mi ka n di yɛrila, a nyɛla ninsal ʒiɛɣu. Ʒe shɛli bɛni a yi bɔra nyin sum kɔŋ ankɔra ka n su tulaale bɔkati a gba laa ka buɣi poora ka o nyuri kuriga pali. Di yi ti niŋ ka a mini doo maa miri taba, ʒe shɛli ti o yiri paɣa ni na ka di nyɛla lala ʒiɛɣu maa gba zaa n-wuhiri ni pumpɔŋɔ o gba zaa mali shili. Naturally. Misali n di ku yɛn tomi teega kadama ti sexual hygiene but ti naan yu ni di chaŋ like di broaden n cover personal hygiene gba pa. Very well. A gba alaabu ni tolana mi piligu ka bi baŋ ni ni di niŋ poli niŋ mili lihirila samli. N bi yɛlimi ni daadam n je ni m make li daa kamani daadam kam ŋun beni ka bi pili o bɔɣa lɔŋ kɔbiri o malila daɣiri. Iin, hali so kuli beni gba ka o yaagi o bɔɣa lɔŋ ni ka a bi nya binshɛɣu, amaa ka o mali daɣiri. Daɣiri lan ŋun kuli benimi. A gba alabu because yaa ti ni yɛri ŋɔ bo saha ka bɔɣa lɔŋ ni kɔbiri pilimi pili. Daadam ni kuli ʒiya nti yɛn baŋ ni pumpɔŋɔ di yi pa ni ban daa chani dabba ban daa chani tiŋkpan dahi nti chɛri pɔnku joonima ka bɛ ni tooi chani che o ka o ti yɛli baaba lana maa pini mini bɔɣilɔŋ kɔbiri tiŋa. Paɣaba bɔɣilɔŋ kɔbiri pinibu bɛ walizam daa bela tiŋ kani. Ka lala a yɛtɔɣa ŋɔ wuhirimi kadama kurumbuna ni ha like bɔɣilɔŋ kɔbiri daa bi pindi. Bɛ daa bi pindi bɔɣilɔŋ kɔbiri bɛ mi daa ka problem shɛli. Okay. Ka daa bi zoori yaɣara. Di bi zoori yaɣara. Nyama, a nyɛ a tibi daadam tibi kpahinli zuɣu. Di malila din yɛn zooi paai shɛli. Di yi niŋ ka a ʒiya ka a kuri gba ti kpeli bee ka a ka tuma ka ku gbaari niŋ ŋɔ dabisili. Din ma niŋ dabisili mi niŋ ni a nuu ni. A ŋuni pindi ninkɔbiri. Ma mi na ʒi n-nyɛ so ka o bɔɣili n-kɔbiri yina ti be o puluɣili ni. Amaa yi kuli nyɛ so ka boho, a ni tooi nyɛ so ka boho ka a ni piri a bɔɣilɔŋ, when was the last time ka a piri a bɔɣilɔŋ kɔri? Ka o niŋ bi mi li pinibu. Ka binshɛɣu ni ŋun daa try li ka bleed ŋmaagu. Ka o yi di yɛla ni, bomila sabita ti a maŋa ka a zabiri galisim, ka a teen kɔbiri galisim, ka a naŋgban kɔbiri galisim, ka a bɔɣilɔŋ kɔbiri galisim, ka a gbali yaɣisa ni kɔbiri galisim. Ka dini n-nyɛ sabita. Di yi beni ka a bɔri ni a ti a maŋ sabita, a yɛn tila a maŋ sabita. Amaa di yi kani ka a gba je ni a bi ti a maŋ sabita, a bi yɛn ti a maŋ sabita. A gba alaafee. So ni di yɛli yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Kpaŋmi la a maŋa ka a zaŋ la kasi ni a ni baŋ ni a mali a yiko shɛli zaa ni a vum shɛli zaa ka a zaŋ li paai la doo ni. Dini n-yɛn dɔɣi bi suŋ ni neen shɛŋa a yɛn yɛn kpe. To n dini yɛn labimina ti n teegi a kadama a di yɛn ni i bɔri chinchina pam ka n di yɛn bɔhiri. Ee, di pirigimi m-be a lihi. Man di mi la apart from di pirigibu ni be a sama maa, di lahi Apart from di pirigibu ni be a sama maa, dini n-lan mali romance. Ni yaa ni din mali romance maa, dini mali bukaata ni doo nini. Ti bi gbaai. Waja. Apart from chinchini, ni di yɛli ni a so yɛri kam ka pa so chinchini maa pa, sokam ni baŋ ni a so yɛri maa. Paɣa bee paɣasaribili daa yi bi chani ka bi baŋ ni ni o so yɛri naɣila chinchini ka o so. Jinjama ŋɔ ŋun ŋuna a bɔra nyin som a yi so yɛri binshɛɣu kam ka so jinjam ka chani gba so ku baŋ ni a soya. Yɛri maa mi bela nachin tɛri ni. Ka n yɛra ya ti ni mali ti bukaata keenim ban sɔrili ŋɔ zuɣu ka yi sɔrili. Ti tiri ya la lahibali ya hali yi di bi mi gba ni chinchini sɔbu bee di yi maa yɛri sɔbu din mali ti anfaani zaŋ chaŋ binshɛɣu ti ni boli romance polo ya yɛn baŋ ya. A gba alaabu ya dama yɛtɔɣa di yuli bo m-bo di yuli bo ya dama yɛtɔɣa kani n-nyɛ a yiŋ biɛwula. A gba alaabu daadam mi gba zaa ni nyari bee doo ni nyari o maŋ shɛm maa ti bi maani shili ka paɣa ŋɔ kpɛri na. O bi maani shili ka paɣa ŋɔ kpɛrina. Paɣa ŋɔ yi kpɛm na po ka o mali shili, domi a yi mali shili ka paɣa maa na bi kpɛna, bua kam ŋun gari a dundɔmbili polo lihirila paɣa ka a niŋ ni wa alaikum salam. To di zuɣu shee ka paɣa ŋɔ kpɛna duu ŋɔ ni poi ka a naan dihi tabili ni o mali alaafee bee o ka alaafee ka a naan mali shili. To o mi mali alaafee bee o ka alaafee, hali a dii nyɛla a mini o yɛn dɔni bindɔhi yiŋga zuɣu, o ni chɛ ka a baŋ ni o mali alaafee bee a ka alaafee. Din di yɛn va yɛri la, yɛri va bee bɛni a ni baŋ, di va bee kana a ni baŋ. A mi a gba ni shɛm maa bee? Din di yɛn niŋ ka a kana n-ti malila shɛli guli o ka o kpɛna ka mi ti ka alaafee la, ka a chɛ ka o kpɛna ka a tim tumo maa ka tumo maa chaŋ ka labina ti yɛli a yaa ni kom be lɔɣu ni ka a naan bɔhi a kopu shee n-naan kpe. Di zuɣu talahi n-nyɛ li ni doo mini paɣa bɛ taba miribu maa shee ka bɛ tim ni tuum bɛ taba sani, din ka silimiingi ban booni romance maa. Ban mi dini maa nyɛla ti zaa ni ku pun mi shɛli bee sokam ni mi shɛli ŋɔ. Ka n lee yɛra, ya hal ka ban daa bi kpari ti kpara ka bi sɔri yɛri ka bi niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa ti ni niŋ niŋdi maa zaa maa, ti ni daa pun niŋ li maa ka di malila bukaata n-tila doo kam. Ya banda ya shɛŋa din nyɛ ya kara la. Okay. Di va ban bi to ba. Di va ban bi to. Okay. Misali tin bɔri ni ti nya kadama ti ku yɛri di ŋmanila ina like ninsal ni ti ni nyari shɛli polo sabita ka ti ku gbubi m-mondi ka pɔŋɔ maa zaasa. Ti naan bɔri ni ti chaŋ ti kpe ina like ninsal maŋmaŋ puuni sabita di bahi baandi ti paɣaba ŋɔ gba like o baɣalɔŋ kɔbiri mini o yaɣisi ni kɔbiri maa ti yi di yɛli wula ka di tu ni o gbubi o tooni viɛnyɛla ka di mali sabita saha shɛli kam ka o yi daa bɔri ku bari o miribu saha shɛli kam. N-tɔ paɣa sabita shɛli din be o puuni bee zaŋ kana ti zaa ni mi shɛm ŋɔ, yɛli pala n-nyɛ li ka di pili, amaa di yɛli kuritali maa dii bi zooi ka n dii ku tooi dii yɛli kaman di daa kani, di daa beni, amaa ka zuŋɔ din be shɛm maa, n na mi yɛli li kpe. Paɣa kɔŋ sabita zaa bee zuŋɔ white shɛli paɣaba ni tibira, candidiasis, gonorrhea, bumbo, black, white, yellow, red, bɛ ni tibiri shɛli ŋɔ zaa m-piri ba, di ka yɛtɔɣa shɛli paala, multiple sex n-nyɛ ti problem. Okay. Gari kpe ka gari kpe m-bala. Naawuni gari kpe ka gari kpe, dini n-nyɛ li. Amaa a ni yɛn dama Naawuni ni nam ti shɛm maa, O mi ni kamani daadam ku tooi yoogi doo saɣiŋgi ni ni a bo sɔɣu kpe nti kalikali ka yina. Doole n-nyɛ li, daadam ku tooi n-yoogi paɣa saɣiŋgi ni ka yɛn ni a kpe nti kalikali ka milimili ka yina. Di zuɣu o niŋ li mi hali ka kom din di kuli nyɛ kom ŋɔ, di di niŋ ya, di di saɣi ya ni daadam kpuɣi li n-gbaai kom ka di leei sabi tabita daŋ ti a. Awala. Amaa ni yɛli shɛm maa nyɛla zuŋɔ hali ti ni mali binshɛɣu ka ti booni li doo mini paɣa din ti tahi ka di yɛn va ni tima bee ka di bi niŋ binshɛɣu maa nyɛla point maa ni nyɛ shɛm nyɛla ban wumdi mili ka n gba zaa mili ka mani nyin dee yi nyɛ doo ŋun zo n-gili paɣaba bɔŋ puuni to di bi yiɣisiri ka di ti a dɔri shɛli Ka di ti zaya gba hal amaŋmaŋ daa mili ya paɣa, a min o yi laɣim, a bi wum ni nyaɣisim bee a bi kuni yiŋa shee a teela paɣ so dabam yɛla. Paɣ shɛba gba mi lan wumdi yɛtɔɣa ŋɔ bal la ti paɣisara ŋɔ zuŋɔ ban tooi mali dagɔra bee ban mali mama dabaayi, dabaata, dabaanahi, dabaanu. Zuŋɔ o yi bela amiliya yili bee hal o na ka amiliya ka nyɛ paɣisaribila ka wali n-ʒini ni o wum doo yili mini paɣa yili, doo yili ʒii yɛtɔɣa ti ni tɔɣisiri shɛm ŋɔ maa. O mi ni doole n-nyɛ li o ni mali dab shɛba maa zaa puuni, bɛ zaɣ yino kam ka o mini o yi ti doya bee o yi nyɛla ŋun niŋ amiliya zuŋɔ dabisili mi m-beni bee hal di ka lahiʒibu ŋun yɛri Naawuni zuɣu ka o yɛl a yaa ni saha kam ni o mini o be zaɣa la bee o mini yaa ka zaa yi ti mali bɛ yi ti niŋ ni sunna. O bi wum ni nyaɣisim bee o ka teesim shɛli zaŋ chaŋ o mini o ʒii maa nyaɣisim polo, shee o chaŋ ti teela do so dabam ha yɛla. Dini n-ti ti problem. Dini n-ti ti problem. Domin Dagbaŋ mi yɛli ni kuɣu zunzuuli ŋun bi mi ni ti shɛli la m-mali sa. Kuɣu ni to maa. Di zuɣu ŋun ni ku be di puuni ka di to maa, ŋun bi tɛhi ni dunia puuni gba tia lan beni gba ka di ti mali sa. Ka salinsaa mi ka o yɛla saɣi ni o paɣa. Di zuɣu di yi di niŋmi ka paɣa maa yiɣisina ka di ka garikpe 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 garikpe. Tuuli din di ni yɛn gu o ka chɛ yɛltɔɣa shɛli nyɛla di di yɛn gu o mi ka chɛ doro n-daam. Din pahiri ayi ka gu o ka chɛ nyɔnyɔnigu zaŋ chaŋ o ni kana ti paai shɛli maa. Domin a yi di pun bi mi binshɛɣu din nyɛ n daam, ka bi mi di dibayi, ka bi mi di dibata nyaɣisim, ka bi mi di dibanahi nyaɣisim, to hali bɛ yi ti kpuɣi di zaɣ muni pirigi li zaɣ kabili zaŋ ti a, di yɛn saami. Yes. Cause nyɛ baŋ bin na bala. Nyɛ ni baŋ shɛli m-bala. Nyɛ ni baŋ shɛli m-bala. Zuŋɔ amiliyanim wurindimi ka di wurim naa bee ka Naawuni zuɣu ban bi yɛn yɛli Naawuni zuɣu shɛba hali kpaŋ bɛ maŋa ka o yɛli ni iin ni di bi nɛla nini. Di bi nɛ nini ŋɔ ka zuŋɔ mi ka di pili, di bi nɛ nini din yuuya. Amaa din daa bi nɛ nini ti so ŋun daa bi mi di bi nɛ nini gbunni din daa chɛ ka yɛla maa pahi. Paɣa maa daa bi mi doo so dabam. Di zuɣu hali o ti kana shɛli ka di bi nɛ nini gba ŋun bi mi, ŋun mila, ŋun leela kuɣu zunzuuli bɛ ni. Ŋun mi la doo yili bee n Duuma Naawuni ni nam paɣa mini doo maa, nyaɣisim shɛli din kul be bɛ sunsuuni maa, dini ka ŋun wum li maa. Ti mi di pun be yɛn yuui kaman yɛri amiliya paɣa kam ni doo kam, iin nyaɣisim be paɣa maa mini doo sunsuuni ka yi wumda. Amaa zaŋla ya yi ʒiya n-zaŋ kpa, hal yi zaŋ li kpa bindirigu bee yi ni yɛn diri shɛli hal chaŋ tooni gba, di na n-so ni yi zaŋ li tam sex maa zuɣu because sex maa din ni kanna maa yi ni chaŋ tooni ha, din nyaŋ ya. Domin marriage kam bee doo mini paɣa kana ti ʒini zaa, di kuli guuya chaŋ Sister Kausara nti yuui zaa 25 to 30 years time, yi bi lan yɛn, after yi ni maari, yi bi lan yɛn mali bukaata shɛli zaŋ chaŋ tab sani. Bɛ zaŋ chaŋ sex polo. Di zuɣu o daa nyɛla ŋun chani dibaanahi butata, bununu. Bɛ ti n-ti booni a gba ka a bi bɔri ni a kana. Hali a bi ti n-ti yɛli nyin paɣa ŋɔ, a yi dan ti n-ti yɛli ni a tooi kom ti o na duu, ka a zɔri o duu maa domi a je ni a kpe ka o ti m bibiga. A ni saani bo. But din kuli kana ka sabita ŋɔ maa ti niŋ very compulsory bee ka ti nyɛ binshɛɣu din nyɛ talahi ti ni ti tɔɣisiri ti yɛltɔɣa ŋɔ maa kuli bi yi shɛli nyɛla multiple sex maa n-tahiri li na. Amaa a yi di ka sabita binshɛɣu kam Sista Kausala ka di kuli n gbaai hali kom ni yɛla maa, kom kɔŋko di kuli saɣiya ni a mali kom n gbaara ka di bɔri sabita tira. Iin, hali a mini o kɔŋko maa doo maa bee Naawuni yiko ni shɛli ti kuli ni siɣina ka di gba zaa nyɛ doro. Amaa ka di tibi. Amaa bole yɛn chɛ ka zuŋɔ ka a laɣisi niriba paagi amiliya paɣiba paai niriba anahi niriba anu ka bɛ ʒiya bee ka a laɣisi paɣiba paai niriba ata niriba anahi ka bɛ ʒiya ka bɛ zaɣ yino kam ka bɛ tibirila dɔriti. Yɛtɔɣa maa daalahi zaa ni ku nyɛ shɛm nyɛla multiple sex. Ŋun kam avoiding multiple sex before marriage bee even during marriage o yɛn malila soochi. Ni yɛla ŋɔ maa a ni tooi bɔhi ma ni kamani Ka boli chɛ ka doo maa ŋun yɛn mali paɣiba ayi bee paɣiba ata bee paɣiba anahi bee luɣ shɛŋa ti ni na niŋ gba ka o mali paɣiba pia, ka n di bi yɛli ŋun ni o chɛli multiple sex niŋbu. Iin, hal doo ŋɔ ŋun yi mali dɔro, o ŋmanila duuŋga, o tirila malaria, o bi deeri dɔr shɛli ninsal maa ni. Di pɔri pam ni doo nyɛ doro paɣa sani, amaa di galisiya pam ka paɣa ŋun nyɛ doro doo sani. A gba laa, paɣa ŋun nyɛ lɔɣu ka doo ŋɔ mi toori na ti niŋda. Di zuɣu ŋun ni chaŋ pihi Dagaŋ kam, ŋun zaŋ na ti zaŋ niŋ paɣa ŋɔ. Paɣa ŋɔ ŋun mi ni di later on later on ka lee ti baŋ ni kamani o nyɛ problem amaa hali o ku tooi lahi trace li gba ni o ti baŋ yaɣiri yina. But a ni ku yɛn niŋ shɛm nyɛla ka a tibili ka di lahi kana ti gbaai binshɛɣu kam din be paɣa doro kam din zooi ka di be paɣa mini doo ʒii puuni di manifestiri yomyom doo ni gba gari paɣa ni. Okay. Nsa di wuhiri di maŋ doo ni. Yom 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 yom. Kamani ti ni ʒiya yuŋ ŋɔ ka paɣa yi mali doro bɛni ka bɛ booni li gonorrhea. Ŋun ni tooi mali li gba ku paai goli ka na bi mi ni o mali li. Amaa doo yi kuli kana, o yidan yi kuli zaŋ o niŋ sunna yuŋ ŋɔ, o ti gbihiri pampam zuɣu hal o yi bi gbihira, kurigu pia ŋɔ. A gbaai na bee n-ŋme ka di pun ti o lahibali ni kaman o nya doro. No, no, din bi yuura. Zaŋ chaŋ biɛɣuni zaa ŋun yɛn zɔri bɔrila tim. Ka din lahi so doo maa ŋun zuɣu shɛm nyɛla o mi gba yi sana n-daŋ yi bi bo tim. Bɛ zaa ti yɛn puhiri a zafari bee lahasarita. Ŋun lan tuhirimi nyaŋ la ka ʒiya. Amaa paɣa ŋɔ, paɣa maa ŋun ti yɛn baŋ gba ni o mali li. Di kpe yɔɣu. Di zuɣu o yi bari zani ni o tibili saha kam di yɛn nyɛla tom, o yɛn bela tibbu ni chani hali n-ti naan tuhi nyaŋ li. Ok. Mister Red, ti na ku be paɣa ni yɛn tooi niŋ shɛm m-bo sabita ti o tooni maa puuni. Is it that o ku su kom ka ku niŋ ko mahim ka an di yɛli maa m paɣi paɣi ka yiɣisi bee di malila o ni yɛn niŋ kom maa n like n nan n nan o tooni maa shɛm n sɔŋ bo sabita maa tili. Naam. Hali di yina pumpɔŋɔ ti paɣaba ŋɔ ni chani ashibiti ni ŋɔ doctor nima ni nurse nima bi advice ba ka yɛli ni di bi niŋ daacheewa bee di bi niŋ kamaata ni a zooi gba ka nyin paɣa ka a suri kom ni chibo ka chɛ ka chibo maa gariti a tooni. A gba alaafee paɣa yaɣa sani ni bee paɣa tooni yi di mali bukaata ni chibo bɛ naan chɛ a di surila kom ka nani ni chibo. Binshɛɣu zaa ka di puuni. Di kuŋ ku nyɛli ka di ku zaya. Yaa yi naɣ ti yooli ka nyɛ binshɛɣu nyɛ ni zaŋli niŋ di puuni. A gba daa, a mi yi bi gbɛri duu puuni ka yoli zali, ka biɛɣu kam ka a yɛn kaani din ni. Di zuɣu a ni gbɛri du shɛli ŋɔ n-daɣira nyɛ min tatili saɣiri ŋɔ. Di zuɣu kom kɔŋko kurim, kom maa m-be ko tulim bee ko zaliŋ, kom din ni ku tooi ti daadam fitiina. Di kɔŋko kurim ku saɣiya ka ninsal zaŋ li n-gbaai. A nya ti musulinsi daadiini, chibo bee binshɛɣu n-yi di beni ka di di mali bukaata ka di ʒe ya ni di yi pa ni din ka paɣa zaŋ m-paɣi o maŋa, o ku tooi niŋ aliwala puhi jiŋli. Bɛ naan yɛli ti li bɛ di bɛ yɛn sɔɣi ti. Bɛ diri kpɛm bɛri mi hali di di nyɛla bɛ tarim li gba firifiri bɛ naan tariti li ka di ku ʒimi yaa. Paɣa kam ŋun yɛn puhi jiŋli shee a da bini ŋɔ maa saha kam ka a yɛn gbaai kom ka a zaŋla din gbaai ka naan kana ti zaŋ kom maŋli paɣi amaa di kani. Di zuɣu di tiri a la lahabali ni kaman hali ŋun nam ti maa maŋmaŋa o ni bi zali li ni ti zaŋ binshɛɣu paɣi li maa apart from kom ni kom gba zaa ku saɣi ni ti zaŋ gbaai kom maa ka paɣi kom n-niŋ m-puhi jiŋli maa. Di tiri a mi lahabali ni kaman wahala shɛli di kani ti di pun bi bo yɛlli ti ti maŋa wahala shɛli di kani ni ninsali gari kpe gari kpe ka di nyɛla a chaŋ bɔrila nɛma na ni a ti niŋ. Okay. So paɣa mini doo yi laɣim ka doo maa nya o maŋa. Kaandi ya maa ka o kpɛhi paɣa maa kom. Di mali bukaata ni paɣa maa bo yom yom chaŋ ti n paɣili bahi bee o ku chɛli niŋ o ningbuna ni zaŋli bɛ ka biɛhi ni like di ku tooi kamshi shɛli din bi viɛla. Yim bɔri shɛli domini pɔi ka a mini o bee pɔi ka o mini o bee pɔi ka doo ŋɔ mini paɣa ŋɔ maa ti kana ti dooni maa n yɛli a mi ya bi bɔrila yɛla dibaayi. Nyaɣisim shɛli din shɛli ni bɛ mi kana yim ŋɔ nyɛla di bɔra zaɣ yinga ka yim ŋɔ mi nyɛ ka di bɔri dibayi. Din bɔri dibayi la nyɛla di bɔrila bia ka bɔri nyaɣisim ka a nyɛ dibayi maa at the same time. Ka shɛli mi ka yi kana ti bɔrimi gba ka di nyɛla yi bɔrila nyaɣisim ŋɔ yi bi bɔri bia. To a nyɛ saha shɛli yi ni ti bɔri nyaɣisim ŋɔ ka bi bɔri bia maa hali fa waɣili n-yɛn nyɛ li. Naa nia yɛn nyɛla o nyɛ o maŋ ka va gbirigbiri because paɣa maa paɣa bin mi o shɛm maa o ŋmanila chamber and hall. A gba alaabo a ni tuuri shɛli ŋɔ nyɛ hall ŋɔ bedroom maa bɛ puuni di zuɣu sokam mi ni o sunna pen ŋɔ di waɣilim ni sabiri paari shɛm. A gba daa be ŋɔ. To di zuɣu di yi nyɛla paɣa maa mini doo maa kamina n-ti laɣim taba ka di di nyɛla yi bi bɔri bia nyaɣisim ko ka yi bɔri ni di di malila yi ni yɛn niŋ shɛm amaa ka a ʒiya gba ni o bihi o maŋ naai ka a va gburigburi chani ni a ti m paɣi li domi yɛtɔɣa shɛli din be nimaani maa n yi di yɛra amaa ka zaa ni tooi niŋ li. Domi di di malila bukaata ni saha shɛli doo maa ni ti nyari o maŋ maa zaa ka nyin paɣa ŋɔ ka a liɣi. Ka bɔhi maa maŋa, how long ka a ni tooi liɣi ka o yihi? O zaŋ o yihi o nyɛ o maŋa ka a naan yiɣisi a yi liɣi ka bi vuhira hall maa ni ka doo maa yɛn kpalim o bin kpɛri bedroom maa, amaa a yi bi liɣi ka vuhira, soli n nyɛli ka di gari kpɛ straight. So a yi bɔra yin niŋmi yom yom dama Naawuni ŋun dee ku sabi ni di leemi nama. A bɔra a yom din be binshɛɣu kam ka o ti yɛn nyɛ o maŋ ni a ka a biligi o bahi ka vaai yiɣisi. A bɔra a yom din be binshɛɣu kam a ti ni a ni kɔbi suuna ni dindali ka suuna piina. A gba alaabo bɛ liɣibu maa niriba ayi lan ni tooi liɣi bee niriba ayi lan daa mi ni liɣibu, because paɣa mini doo yi niŋdi sunna ka paɣa maa ti baŋ domini di baŋ na a kuli bi baŋ zuŋɔ biɛɣuni ka bi baŋ dala n baŋ. Okay, wula ka a niŋ ba? N daa yi chani shikuru ŋɔ, ti ban daa ʒi binshaɣu maa n na ku mi n taba bɛ daa yi laɣisi ti zali, apart from ti taba maa ni guui naa ka bi tiba positions maa naa maa, bɛ n laɣim la ti ban ʒi binshaɣu maa, ti ban di gbubi tabi tabi nɛma la n daa ti zali ka yi ni ti guui maa. To a yi gba ni guui maa, ban ti kpalim nyaangi maa di tiri yɛla lahabali ni di wum ban maa. Di zuɣu a gba zaa mini a mates ban guuri maa, a ti nya ka so kpalim nyaanga, di pala o dirila o maŋ maa, domin hali within the idiots maa, within the lazy ones maa, a gba di bi zaɣa ka a gba zaa nyɛ champion. To di zuɣu yi ti guui ka so kpalim nyaanga, di zuɣu a mini nira yi chani chandi bee a mini nira yi mɔri moli ka a ti nya ka o labiri nyaanga, di tiri a la lahabali ni di wum o maa. A gba labi di zuɣu saha shɛli doo ŋɔ mini paɣa ŋɔ ni be workshop ŋɔ ni tumdi tuun shɛli bini tumdi ŋɔ, nyin paɣa maa yi mali kpahima, di zuɣu ka n yɛla maa zuŋɔ a yi bi baŋ biɛɣuni ka sa bi baŋ dali ka bi baŋ, a gba zom Naawuni paɣa dirila bunahi anahi maa ni nyin baŋ ma. To a yi baŋ anahi maa ni di ni tiri a la lahabali kam, domini n bɔhaya paɣaba puuni pam ka ban zooi pii puuni ka bibanahi zaa yɛli ma ni ban bi mi saha shɛli din kanna. N gba mi yɛla yɛn bɔhigu maa bi labisi. Ka niriba ayɔbu ŋɔ mi daa yɛli ma ni ban mi, ka n bɔhi ba yaa ya di kanna wula ka bɛ niŋdi baŋda, ka bɛ puuni niriba ata yɛli ma ni din niŋ ka doo maa di mali yaa shɛli maa ni laa bini ŋɔ bi yiri daadam ni ka o lan mali yaa pahi la, o yaa gbarigirimi bee vinnyaɣili kpɛri o mi. Ka niriba ata la mi yɛli ma ni ban yɛn baŋ ni ŋun maŋmaŋa ni o saɣiŋgi ni ka di maara, ka o baŋ ni maasim shɛli din kanna ŋɔ binshɛɣu n-kpɛri o maa. A ni be o pii puuni niriba anahi ban yɛli ma ni ban bi mi, ka niriba ayɔbu mi yɛli ma ni ban mi, ka n lee bɔhi niriba ayɔbu maa tɔɣisimi ma yɛn mi shɛm, ka niriba ata yɛli ma ni o mini o ni guuri ka di ti wum o la ka o baŋ ni din pa wum o maa o kpara yɛn chihi maa. Ka niriba ata la bɛ yɛli ma yaa ni ban baŋ bi maa nyɛla saha shɛli din yiri maa ni ŋun maŋmaŋ ŋun deeri li maa ni hali lɔɣu kuli bi yɛri ŋɔ bia tooi kom na ti niŋ lɔɣu ni sokam yi kuli bi baŋ, amaa salinsaa ŋun di bɔri kom ka be di puuni ŋun ni baŋ ni kom chana. A nyɛ bɛ o. So a mi mi n Duuma Naawuni ni nam ti shɛm maa ti nyɛla paya paya. So n beni maa ka yɛla ni o bi mi, di zuɣu o yɛli ni o bi mi maa a ka yɛltɔɣa shɛli ni a yɛl o. A yi mali baŋsim shɛli bee hankali shɛli din yɛn to zaŋ chaŋ ŋun bi mi ŋɔ, di zuɣu zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ ŋun yɛltɔɣa ka ti yɛn tɔɣisi ti ku tooi bi niŋ li ti ni niŋ di saha chɛ ka ti na wuhi ŋun bi mi ŋɔ maa din kanna saha shɛli maa din nyɛ binshɛɣu. Ŋuni n-tu ni o yɛli doo ŋɔ yɛlimaŋli, a mi ma ni ʒiya ŋɔ ma naba bi yaɣira. Doo kam ŋun mi saɣi ni o mali paɣa bikura fiila ka ti diri ŋɔ, doo bia nyɛ ma ni ka n pahi a zuɣu ka ti diri bikura fiila ŋɔ, binkura mi n zaŋli wuhi ma n kaman yɛri ŋɔ. Amaa daadam kam ŋun kana ti mali hankali ka ni tooi mali paɣa, di tu ni o mi paɣa yi yɛl o naba bi yaɣiri di gbunni ni nyɛ shɛm. To n naba ni bi yaɣiri maa bɔɣu ti niŋda. A yi mali paɣa ka o naba bi yaɣira ka zuŋɔ mi a di bi bɔri bia, dama bia na gbamdi mi bee bia na dola zuɣu kuɣira ni, a mi je chaŋ gili ka mi bɔri nyaɣisim wumbu. To a yɛn niŋla binshɛɣu ti ni booni dropin la. Bɔɣu bi booni dropin. Hali a yi yi soli ŋɔ zuɣu nti ku nya yuliyuli ka yi naan kpuɣila dropin, ŋun maŋmaŋ mi ni a ko n-yɛn kpe ka o zaŋ a chaŋ a chandi shee nti sheega. Di shee maa mi chaɣihi luna n-nyɛ li ka yo. Naɣ ni a chandi shee na bi na. Nyin dee ku chaŋ ti paari ka baŋ pumpɔŋ paai maa a yɛn sheena ka yo. Di zuɣu lala dropin ŋɔ doo ŋɔ mali di. Baŋsim. Di baŋsim. Ok, shɛba ni ni coitus interruptus. Abala. Tin daa boli la. To man bi miri di Dagbanli ka n yɛri ŋɔ. Di zuɣu doo maa mali di baŋsim. To ŋun mi ni pun su o suuna piɛɣu. A gba ala bo. Nyiŋ naba di bi yaɣiri ŋɔ yɛlimi o ka ʒiya a ʒiya. A gba jɛbihi ko yi zaŋ niŋ a mo mali o piɛri ayi. Piɛri ayi. Bi gaŋ ko yi zaŋ niŋ a mo mali o piɛɣu. A mi ni ka yaaŋa ni ni tooi kpabi bihi ayi maa, ma ka so yɛn yɛli ni ŋun do zuɣu kuɣira ŋɔ maa bee ŋun gbamdi o gba zaa nti yɛn sɔŋ ni gbubbu. Ŋun puu ku di mɔɣu. O shop, di yɛn shop, baata mi lan chaaji. Misali ti googi a kpe ka gu yinti n-vo kom ka niŋ kɔhimma biɛla ka labina, di chaŋ katiŋa ti ni labina. Hamida. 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 Man bɔla man ku zala dundɔŋ ŋɔ ni ka bɔla a na ti paana wula bee muɣisi. Nzo, ku yuli mi ni ʒiya shɛm paɣaba puuni boli puuma nyaangi maa m bi lan yɛra m mi mini n yi dan yi do goro zuɣu m mini o zaa nyɛla paɣaba o bee n gbihi gbihi ti ŋmaligi lihi ma di mi ku tooi mali shɛli. Hamida! Oi. Ka wula yɛltɔɣa m-bala ka a ku tooi mali shɛli? Wula? Nzo, n yɛltɔɣa la ka n na ku fabila maa. M mini n doo yɛltɔɣa maa, n yɛrila ti doo shee. Oi, Hamida, yini m-be zimsim. Kompili kaman di zaŋ na maa. Eh? Jai kula ne yuŋ, asiba, n yɛn niŋ wuntaŋ ni, taɣitaɣi, yuŋ, taɣitaɣi. Ka n ni ti mi bɛbɛ, o yi kɔyɛn kpaai ma nini ka biligi ma sɔŋ. Ka bɔ lee nyɛ bɛbɛ? Di kuli nyɛla koliba biliŋ ka di yɛla yaɣi. Small but mighty, di yuli bala. O wala n-kpaali nyu ka bi ŋɔ. Oi! M mi kuhiri ka ti yiŋnim maa yina ti bɔhi wula ka n fo ka yɛli ma. Ka yaɣa ti yɛn nyɛli. A bɔri bebe ni a da, a ni tooi nyɛli Dokuloku Pharmacy, EB Pharmacy, PK Gombila ni luɣili kam bɛ ni kɔhiri tima, a ni chaŋ a ni nya bebe da. Di mi ku nyɛla a bɔrila di saali ni a da, a ni tooi nyɛla Zuya Herbal Centre ka bɛ mini Sagana TV ba daansi ni taba. Baby! Oh, ana bi kanna. N ku ʒi dundɔŋ ni sipiri ʒiya gula, n tuna niŋ yomyom. A kpalim nyɛla boxing? Duunsi, Naawuni so ka niŋ kam di bi kuri ba, hal bahigu bahigu ni di ti yɛn taai la fiɛɣu fiɛɣu. Ka wula nyimi zo duunsi maa yɔ? Wula ka n yɛn zo ba? M malila ashili ka di baɣi ma. Ashili maa n-nyɛ dini? Ashili maa n-nyɛ Happy Family Mosquito Repellent. Nyin dee yi wali n-ʒɛli, duungi mi cheera. Ɛɛ, lala repellent maa chɛmi ka ti yuŋ kam kpalim nyaɣisa. Yaɣa ti yɛn nyɛli ya. A ni tooi nyɛli feela duu kam din beni. Happy Family Mosquito Repellent pumpɔŋɔ ti ni baŋdi daashili nyaŋya. Nyama yuŋ yi paai ka a wali n-ʒɛli, kɔha ni mi jira ni lɛla ni binshɛɣu kam zaa bɛ ku tooi mira bɛ ti di yɛri duusi ŋuna. Hal a kuli yɛn chaŋla daa ni nti ʒini a ʒishee ka duusi yɛn naai ma nyin ʒɛm li. Chɛ ka n yɛra, hal a malila bia ka yuŋ paai ka a kuli suui o kom ka bɔri ni o gbi viɛnyɛla, ʒim o Happy Family Mosquito Repellent hal pukpari yɛn chaŋ puuni gba ka kuli niŋ li ʒe bini nɛma kam chihiri o hal nɔŋ yi be yoma o ni zo m-barigi zaa ha. A ni tooi nyɛli cosmetic shop kam bee pharmacy shop kam, a mi bɔri sayi la dan ti kɔhi baanyɔri nyin kamina Zoe Herbal Centre din mini Sagan TV ba daansi la bee ka a boli tangali mi shɛŋa din pa a TV zuɣu ŋɔ. Happy Family Mosquito Repellent, Dunsi Soja. Money gang, T-Bird, yeah. Kadam man be niŋ binshaɣu an je, an bɔri shɛli maa ka n yɛn ti. Liɣiri din beni mi ma ni tooi che, di wumdi bi yɛli munafichi. Dama a viɛlim ŋɔ kpɛri kɔba ni, a yurilim kuuri la n suhu ni. Mani nyangu she dolani, alati chemba ni dolani. Hey, ni dolani, ayurlim purulan suni. Hey, ni dolani, ayurlim purulan Gang. Fasi gadam oke nyambia. Bini za aba zamtima. Kaka kula shape kala Fanta. Baby come open the counter. Abani nyini nyamata. Di chama ka lihiri lagata. Murmuna gama agata. Yeah, lick lollipop. After that, champagne we go pop. Kampaza nanga, kan ma pop. So let's ride, shinimuna top. Pajale shabale, yamota pale, tagbale nyobale, onyala bikwale, takenye bisung. Jimahale, ungala vakahale, ubuzor kwam, ungala bakahale. Oh yeah, nyasim nwale, abani bay, tumwasim nwale. Yurlem dalore katagwale, pupun bergam ya kachite swale. Minem baby one katedwale, pupun ye yim ya kachite swale. Minem baby one katedwale. Yeah, let's ride, baby. Mama delim water kobani, ayurlim kurlan suni. Mani nyangu she dolani, alati chemba ni dolani. Hey, ni dolani, ayurlim kurlan suni. Hey. Sina ʒii ŋɔ ni ʒii ku nyɛla din niŋ nyaɣasim zaasa ka saha gba ku be zobu ni pɔi ka ti labina Mr. Red sani ka o ti wuhi ti doo ni yɛn durɔpi shɛm ni paɣa gba mi ni yɛn laɣi shɛm la tin chɛ ka a tin karim satari shɛŋa din kpɛna ti ʒii ŋɔ puuni ka salo zaa wum. Dimbɔŋɔ timi ni please madam, my name is Idris, watching you all the way from Nantong. Please sister, can I get the guest number? Okay, Mr. Red, a number ka so bɔrimi. Dimbɔŋɔ timi ni good evening, Kausa. I really appreciate this program and may Allah bless you and your guests. But I would like to know more about the benefits of the bees and the chinchini, because to me alone, if a woman don't wear chinchini and the bees, I will not come closer to her because she wear it, and walking you will be hearing the sound of the bees. Ola sentence manyala na bagba shaba misareni ona yu pamne o acheko ban chinchin mami yarma bukata vinyala ban kada mogwetini. Good evening, Madam Kausa and Mr. Umar Masood. Actually, I really enjoyed the time the program tonight. I wanted to know, is there any difference in ladies? Because sometimes you may have sex with one lady and don't want to do it again, and sometimes you may have sex with one lady and you always want to do that day in the night. Why so, Mr. Alidu Yakubu from Gushego? Okay, Toma Bagmatan Labsleta. Estimate from Obuasi. Thanks to the man very much for letting us know the best way to sexual hygiene. Okay, the pipe I'm not going to hi, please, if you are honey but your wife is not ready for sex or she is sick, how will you manage yourself? Mr. Red Babu Narenanka asobe a panika omokala febio kanola kaina. Kadamowetene, good evening, sister. This is Zakaria Musa from Vitin. Please greet Mr. Red for me. In fact, today's program is very educative because I have learned a lot. Okay, the pipe for me. Agwanezan Shale and Titinama. Number hi, good evening, madam. My name is Mr. Fusheni Abdallah, popularly known as Akarima from Bimbila. Please, I want to ask Mr. Masood whether using of the menstrual cup is hygienic for women. Thank you. Okay, the pipe me Agwabahaguma. Number please, you are out of the topic. Read the topic where it's about hygiene, no lecture about man and woman. Okay, the pipe I'm not going to share and Titinama. The program is very interesting. My question is, what sex position is best for pregnant women? From Hassan Yendi. Okay, Toma Bahaguma. Good evening to you, Mrs. Kausa and Mr. Red. I really adore your program. Keep educating us. Good evening, Madam Kausa. Greet Mr. Red for me. My name is Mohammed Hashim. Indeed, the bees is very important to we the men, but some of the women use it at the wrong place because it's not to be shown to public. I am from Vitin. Okay, the pipe from Nagwana Junction and Titinama. Hi. Thank you all, especially Mr. Red. I'm watching you live from Kariga by Fresh. Okay, ti pipe man for Kariga yaɣali maa zaa n ti ti. Nimɔri tim ni hi Madam Kausar, it's me Don Majid. I and my wife are watching you live from Yendi. We are really enjoying Malama Yolin each and every Friday. Without this program, we can't sleep. Keep it up. May God bless you. Okay, Don Majid, ani yɛn ŋun mali zaa pam ni ti ʒi ŋɔ maa ti poya pam ka pahi Amina paɣa maa zaa sa ti poya ka pahi. Nimɔri ti ni I am watching you from Sabon Jida. Please, I want to ask what time can you have sex with your man? Okay. Ti pahi a bi tooi zaŋ a yuli pahi na ba ti pahi pam ni a gba ni zaŋ shɛli n ti ti nama a gba ni tooi zaŋ a bɔhigu bee a ni mali shɛli ni a pahi ti n ti ti na sa ti chaŋ biɛli ti nyɛla ban lahi kari satara nim maa ka salo zaa sa di di daanfaani ti ni lamina ti zaŋ ʒii maa tuhi Mr. Red tiri na n yɛri doo maa ni yɛn drop shɛm. O ti kanna paɣa maa ni yɛn niŋ shɛm baŋ maa. No, di aya drop ŋɔ ni ŋɔ ŋuna drop ŋɔ niŋla necessary to ni di yɛla a niriba anahi shɛba la ni ŋun bi mi din kanna saha shɛli di saha bani ka n yɛli ya bi yɛlim bi yɛdaannim ni bi laba bi yaɣiri la ka o mi lala a gba alabu ŋɔ ka che o drop maa o yi dropira din so ni o bi dropira because o yi bɛn dropira di yɛn zam ni almost all the time laa yɛli gaba yi ti ku kana ti na bi mali shili bihi maa yi ti kana a gba alabu ma ka bia nyu at the stage maa but o yi ku zilisi ka din chaŋ o shɛm maa o kpuɣila puli maa because goli ni kpi din tooi lahabali ka o baŋ ni kamani o ni daa tum tuun shɛli la o nyɛ resource so din zim ni o chaŋ n ti bo tim ni o vali tim ŋɔ nyɛla ala tim ŋɔ nyɛla ala a gba alabu ka nyɛma ka drop maa mi gba zaa gba ka di niŋ di mali anfaani pam n ti doo maa mini paɣa maa for instance to di mi niŋdi laa maa doo maa bee paɣa maa saha kam di tu ka yi durila yi dooshee ka yi malila yi tuhi ŋmani buɣu ni yɛn nyɛ shɛli domini a ku tooi yɛn tuhiri piɛɣu piɛɣu daadam malila a yɛn yaɣi shɛm ka ku tooi yirina ti tuhiri nutɛri sambani ka yirina shee ka a bo tuhi ŋmani buɣu di saha yin du garo maa yi tuhi ŋmani buɣu nyɛla dini yin yɛn dropila dropin maa nyɛla ka a kanna nyin doo maa yi ti yɛn nyɛ a maŋa ka a bi chɛ ka a maniyi maa kpalim paɣa maa puuni ka a paagi a maŋ o zuɣu to a yi paagi o maŋ a maŋ o zuɣu maa shee a maagi a maŋ nyɛm n dɔni ka binshɛɣu kam din yiri a sunna injin maa ni maa ka di yina halli n ti naai so din mali bukaata sometimes a ni tooi kuli bo liiga shɛli a ni bi lan yɛri bee binchɛra bee anything because a ku tooi di n dropi li pa garo maa zuɣu la di saha din ʒimi ni yi lan labi kpabi yi bed sheet ŋɔ ka lan taɣi bed sheet a nyɛ ninvuɣu so kamani mani a kam bed sheet ka malila zaɣ yini ko ma yɛltɔɣa m-bala so di yɛn niŋla di tum ni yi bo binchɛra nyini yɛn dropi niŋ a gba alabu immediately a ni ku drop maa gba a ni tooi gbaai fold li n zaŋ li bahi tiŋa bee ka a mali li sɔŋ n ni yɛn yɛri malila anfaani maa nyɛla dropin maa zooya ka doo ni tooi drop gba ka lan labi paɣa maa ni a nyɛ bo doo maa ni tooi ku dropi o yi dropi naagi o ni mali o dotali ka o lan labi paɣa maa okay Mr. Rai ka a bi tahi ni kɔbiga puuni hali vaabu yim like dabba maa puuni hali vaabu yim ka laa suhukpeeni ni o ti kanna ka tooi paagi o maŋ ka chɛ paɣa ka chɛ ŋmana di saha maa ka bi gba feeling sa so dab shɛli bɛni din saha ka o yɛn vari bibigiri paɣa maa o bi yɛn bɔri ni to an vari bibigu ma yɛli ka a van bibigu ŋɔ an chaŋ dura sɔɣu n-ti kɔri a zuɣu ka yɛli ok ba a lan kana ti lihi alaafee soya gba di ŋmani dɔɣita nim yɛri ti kadama yihibu maa laa bi jɔɔ method maa ni di nyɛla din mali barina pam n zaŋ ti dabba. To shee ka n wumli n na bi wumli ma na bi wumli ni mi shɛli ka di mali barina nyɛla masturbation nyin doo maŋmaŋ gari shinshɛɣu ni bee a duu puuni n ŋmɛ chibo bee n baŋ a ni yɛn mirisi a maŋa n dam a maŋ hali ti nyɛ a dotali maa din ŋuna hali musulinsi bi bi n saɣali ka scientifically ka bi yɛn ni di yɛltɔɣa biɛɣu nyɛli di malila di dahalali doro amaa drop ni ŋɔ ŋɔ ŋuna man tuuli nabi ŋɔ ka n wumdi kamani doo mini paɣa yi chana. Ka doo maa ka a ti yɛn nya a maŋa ka yi mi bi bɔri bia di saha ka n paagi a maŋ maa di nyɛla doro maa. Amaa man tɛha man bilim hankali ni gba di yi di yɛn doro di ŋɔ ŋuna doo yi di zahim zahinli ka o mini paɣa laɣim di gba doro naan di lee gam. To ti yi chɛ di nyɛla doro maa bahi ka kana ti gbaagi din saha ka doo maa gba fiiliri ka bɔri ni o zaŋ o maŋ miri paɣa maa. A bi tɛha ni like dabba pam ni ka n zaŋsi ni o vuugi o maŋ ka chɛ o paɣa laa saha maa yi dii bo protection di naan sɔŋ yi zaasa n gari yɛn dirila wahala nim maa. Loori duhibu nyaɣisim ka di bɛ jia ka a no gas. Di yi ti paagi a ka a yihi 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 jia nima ka kpihi buɣim ka loori maa nyɛ wuɣili wuɣili nyin gba zaa bɔrila zalimi maa. A nya ŋun kam yɛli a ni kaman yaa saha shɛli o ni ti nyari o maŋ maa ka ŋun nyari feelings pam ka ku tooi draw yi o bi mi binshɛɣu bini boli sex. Because hali saha shɛli a ni nyari a maŋ maa a lan ka a hankali ni. Din kuli wuhimi kaman a ni daa du zoli la a sirigimi maa na wuriwuriwuriwuriwuri la a yi bi boli so yi ti a maŋ napɔŋ bireeji a yɛn saami lu binshɛɣu puuni. It is simple as that. Sex bee doo ni bee paɣa mini doo miri bi tabi shee ŋun di nyaɣisim din tooi vaari so ŋun ni tooi yɛli la amaa di nyaɣisim ka di yuli booni boo doo maa ni ti bahiri ni. Okay. Ti yi bi like paɣa maa polo maa ti ni lamina ti baŋ wula ka doo gba yɛn gbubi o maŋ sabita do so bɛni ŋun ku mi la bɛ ku neei ka a su kom ni naai maa so wula ka doo gba yɛn niŋ tooi bo sabita n ti o maŋa sexually ka o paɣa ku bɔri ni o miri ti o saha shɛli. You see, to dina di pɔrimi. Doo mini paɣa zaa sabita maa chɛmi ka dabba pam bi tili zaɣa. Doo mini paɣa doo maa ŋun dini kuli zooya ka di yi nyɛla o baŋmi ni kamani kɔb shɛŋa din bilo o ka sabita bee o ka zuŋɔ shɛba ni bɛ fɔŋ ni ka tooi mali tulaale a tooi ku kpɛ do dibayi zaɣ yinga maa bee shɔɔnim niŋ ni ŋɔ a yi kali hali fɔŋ ŋɔ ni a yi kali din ŋuna din ku tu ni a niŋ shɛm nyɛla ka a gba kuli su kom n niŋ sɔɣi so n na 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 ni a bɔɣu ni a luɣuli kam bin daa bi dɔɣi ni kɔbiri ka kɔbiri pa bɛ di puuni doo ŋun dini ni nyɛ shɛli n bala ni ti labina binshɛɣu ka ti saa di bɛ yɛn luhi nya ti labina bi nangbana polo bi nangbana polo a gba alaabo ka yi bo bee ka yi ŋubiri dibisi a mi ka dibi ka mali paste ka a pastira din ku yɛn bo sabita n ta domin daadam malila binshaɣu saha shɛli a ni di bindirigu hali a pun paste gba ka kpɛ duu a ni ku ʒiɛ gom maa a noli maa ni bi yaara ka di kpum maa ma di nyɛ bini ŋɔ maa a noli maa ni bi yaara ka ku kpum maa di yɛn laɣasila pɔhigi shɛli di zuɣu a paɣa yi ti kpɛna bee nyin gba paɣa a yi gbihi ni ka ti yɛn ni bi di boli a ka chani ni a ti wum boligu ŋɔ a yi ka birash a yi dan duu domi di di ʒimi ni a kpaŋ a maŋa ka a mali birash dibayi ka shɛli ku bɛ sitan bahi bɛ a yi dan duu n pa o shinshaɣu polo ka shɛli bɛ a sani to a yi ka shɛli o duu maa ka a ku yiɣisi ka a kpɛ a ni tooi ku zaŋ a birash maa n shɛbi a chinchini a mi sɔrila jinjam ka a zaŋ su a binsurigu ni di ti nyɛla lala yɛltɔɣa ka a kuli vaai yiɣisi n kanna n kanna ŋɔ ka a yɛn yɛli ka yiɣisi amaa a vaai yiɣisi ŋɔ tooi guhi a voogi a labisina amaa di a yɛli ni a kanna ŋun baŋ ni shili ka a chani ni a ti mali maa ka a gba zaa chaŋ ti n pesi ninsal noli ni pɔhigu yina ku bɔra din bɛ ka wula ka a mi na kuli kpuɣi birash maa ŋmaagi binshɛɣu a yɛn ŋmaai maa niŋ na nyin ni kina ni chibo maa zaŋ paɣi paɣali maa dina chɛrimi ka yɛla maa n baligi amaa ka ku chɛ naturally so bɛni a ni nyɛ o o nyina piɛli gari binshɛɣu kam a ni tɛhi ka di piɛla amaa ka pɔhigu maa ka di yiri o sanna to lihimi lahiʒibu shɛli mi dabba n zɔri laa pɔhigu ŋɔ paɣaba sani amaa n doma Naawuni ni kirɛti paɣaba ban shɛm maa bɛ mali anzansi pam ni pɔhigu a gba alaabo di zuɣu paɣaba ban dii bi bɔrili bɛ daa zin mi yi dabba maa di bɔriya sabita tiri maa ti mi yi maŋ sabita amaa di mali dabiɛm ni pɔhigu shɛli din yiri a sani la a bɛ a noli maa ni ba because n duma Naawuni bi nam paɣa ka o zɔrila a pɔhigu ŋɔ o di zɔrili o na o bia naan ku damdi baanjira. Ka o mi yihi bihi pampers ka tini yisi zon yi ka chɛ ya yi tu a mi a gba la bee hali yi mali saha gba ka bia na jɛmdi baanjira ka a na ku chɛ ka a tɛntirila yɛltɔɣa shɛli ka chɛli sɔŋ ka doo maa chɛna ka di nyɔbu ku bɛni ka doo maa chɛna ti ba ka ni bia maa ka zaŋ n damdi li maa. Okay, ti kana ti lihi kom subu before sex bee paɣa ni like kom subu ka na paɣa ni doo naan miri taba, wula nyɛla? 'Cause a kana ti lihi, di tooi zooya ka pɔi ka paɣa ŋun miri o yidana, o pun yɛn niŋla niya n su kom zaasa mali o maŋa ba. Dabba ŋɔ ŋuna di pa shɛli zaawuni bee wuntaŋ zaasa ka o su kom ka yi n chaŋ gali o chandi zaasa n yo vuri o mini o taba ŋmɛ nangbani kpeeni ka o dindi bindira. Ŋun yi ku kana, ŋun ni nyɛ doo la ka ŋun be ŋun buchi kani, o lan niŋ kom n paɣi pa o maŋa biri ti yɛri o pihisi ka naan miri paɣa maa. Wula ka a mali ni a yɛla a dabba maa? Ma hali ni bi yɛli paɣa maa ŋun gba zaa kom subu maa, o ni duɣi naai ka bi di naai ka o paɣa o ŋmana naai la gba zaa subu ka o subu maa ka o ni kpɛri o yidana ŋɔ sani ka o tooi kom su. Amaa ka yɛltɔɣa shɛli n nyɛli, because ti malila yɛla maa ka di gari taba, kamani zuŋɔ mahali niŋya a gba alaabo ninsal yi di su kom binshaɣu din gbaaga kuriga anahi la bee kuriga anu la bee kuriga ayɔbu la zaŋ kana n ŋɔ tasaha ka na be o nelinsi puuni ka na bi gbihi o lan ka soli ni kom waligu kani wari kani ani waligu kani awa. Amaa saha shɛli ka di kana ti bɛni ka binshaɣu din gbaagi April zaŋ chaŋ May, June maa polo, a gba la February hali zaŋ chaŋ June polo maa, di malila di dahalali tulum. To di ŋun ŋuna hali so bɛni gba hali yi ku pa ni paɣa n kpɛri o sanna almost every 1 hour or 2 hours shee ka o ku zaŋ jiŋlaa ni kom bee o ku tooi kom niŋ gbambili ni n na kuli kpaa hali ka di pa chibo gba n ku kpaa wari o maŋa. So mi mali suhukpeeni gba ka yuŋ paai ka o su kom buta bunahi ka naan doli. Di kuli nyɛla wula n duma naa ni nam timo ti tila hankali di ku tumi ka a baŋ ni kama yaa waligu ŋɔ ni kpaama ti paai shɛm ŋɔ n niŋgbuna ni kam shii di taɣaya hali ka nyɛ maŋmaŋa di ku pa ni paɣa n bɛ a sani ka a bi bɔrili a gba laabo. So soli n nyɛli, amaa laa ko shɛli din suri pɔi ka a mini paɣa maa naan chɛni ti niŋ ni sunna maa maka adiini n nyɛli. Ka a bi adiini ni nyɛ shɛli n nyɛla yin yi naagi ka su shɛli maa. Okay, ba ni yɛli shɛli ŋɔ nyɛla tiiri normalizes means like tiiri chaɣari ku zaya kama a mini a paɣa mi, a mini a doo yi kuli kama paɣaba ni tooi ku girl shɛba ku biɛni hali o boyfriend yɛn kana ka bi ti zani la o yiŋ sambani, ŋun bi fɔŋ o yiŋ sambani wo o bɔrimi ni o su kom din ku yɛn chɛ ka o nyom bɛ viɛnyɛla. A bi sahi ni dabba gba i gba yɛri kpuɣila a soli maa ka a gba mini a girl yi ti ku yɛn meet ka a gba su kom like ka di ku niŋ kaman taɣada n nyɛli di naan ku viɛli hali. To a ni ni di ku bɔri ni a lu shɛli ni maa ti zɔrila taɣada a gba laabi o. Dɔna ka i chaɣari li kali. To di gba zaa ti zɔrili yɛlimuɣisirili maa ni nyɛ shɛli yi gbuna bi mɛhirila nu yɛnni a yaa nyɛ nyini yaa ku nyɛ a yɛn kobili kpɛ ŋɔ suri shɛm biɛɣu kam ka n fiɛbiri kanna ŋɔ maa gba ni niŋdi shɛm ŋɔ zaa ho ka a tuma n bala kuli laa bɔrila din yɛn niŋ, because zuŋɔ maa a ni yɛli ma maa a tima la example ka di ŋmanila paɣasara mini nachimba yɛltɔɣa ka a tɔɣisi ŋɔ. To amaa hali di ku nyɛla a gba paɣa ka a na nyɛ o gba ka o na bɛ o yiŋa ka a na nyɛ o tɔɣisiri o yiŋ kundi na, ŋun ka mali paɣa ka doya ka wum ni ti nyɛla yɛltɔɣa shɛli ŋun tooi yɛli a yɛlimaŋli kaman yaa o ni daa nyɛ o paɣa ŋɔ ka o nyɛ paɣasaribila ka o luɣi ka o so gbaagi o ka o zɔri dolo ni o bo o maa na ni yɛli shɛli maa zaa o ni bo o naa maa zaa o relax mi. O relax n ba di zaasa yɔli kom ko shɛli n daa suri ka meetiro la din na ku chɛ, 'cause dab shɛba bɛni yaa hali like do so bɛni ka o to paɣa zalisi hali ti paai kadama yuŋ yi paai ka o paɣaba su kom, ŋun miri ka o miri ba ŋun ku su kom. Ai to di maa ni aya ma ni man's house is his castle. Ti zaa ni ʒiya ŋɔ maa mɛ ti mi Flagstaff House binshaɣu nim bɛni, president n bɛni di daa di yuli ni daa bɛ castle la, president daa bɛni. To o yi ti yɛli alahama o gba ka o wuhiri ala yili yidantali ka o wuhiri ala ka mi lee yɛli a yɛltɔɣa shɛli yɛltɔɣa lihimi binshaɣu hali doo ŋun yi gbaagi a zafarila saha su kom ka bi su kom na hali ni ti ʒiya ŋɔ maa nyini paɣa o daa miriya paɣa a yiri naan kpaŋ a maŋa n nya a hankali doli doo maa kosugu maa di naan ʒɛli gari a bɔri ni a mini o ʒini teebuli zuɣu ka a yɛlo ni pumpɔŋɔ chɛɣu ti tɔɣi yili ŋɔ ti ku lan n su kom na ti ku lan di naai sokam ŋun su kom din lee kali ni doo mi ni ku jɛ binshaɣu n bala ti kuli jɛ ka i bɛ ti yiŋ maa ni domi hali ti naan dii bɛla a yiŋa. To tin ti bɛ ti yiŋ ŋɔ maa ka di nyɛ n gba zaa yiŋ bee mani hayi ka ti bɛni maa a gba ti tirima la kind of space maa ka n gba kuli ni tooi n vuhi di viɛla. Yaa maa doo bi produce order to that level. A gba alaabo ma nyini n duɣi. Ni ku su kom binshaɣu zuɣu a bahi kuli su kom naan chɛri alibasa la. A yaabo n piriba a mi alibasa ni bɛ shɛm. A ku su kom binshaɣu zuɣu a ni su kom ni ice fish la di gba zaa ŋmirili la. A ku su kom binshaɣu zuɣu a ni su kom ni nyɔhi la. A gba alaabo kaliŋ shɛli din bɛ a ni maa gba kom ŋɔ ka a gba zaa kuli suri ŋɔ ka chɛ di nyɛla a gba bi sula kom a gba kuli paala magaribi saha ka ti puhi magaribi ni yi shaai naai ka n yɛla yaa zuŋɔ di duɣi ka a kuli ʒiya ka ti puhi magaribi ni yi shaai naai ka n kuna ti zaŋ moto bee cheche bee binshaɣu n kpaɣa kamani shɛba ni niŋdi shɛm n zaŋ a chaŋ restaurant bee fatai baasi ni ti da bindirigu di ti ku da bindirigu di nimaani ka n kuna ti ʒiya ni a sum kom dama a pun sula kom ka ti yi amaa a pun sula kom ka naan duɣi ka ŋɔ zaa bɛ a ni di gbaala di tula kamaata ni asu. Ok ka an di yɛri ni a ku tooi zaŋ yili yidaani a zaŋ o ʒili teebuli zuɣu ka a bi tahi ni yili nyɛ like nyɛ a di yɛri kaman paɣaba a ni tooi zaŋ a yidana ka a yi kpɛri kom subu ka a ku bo like a yɔhim o hali ka o paɣa maa zuɣu ni a ti yi su kom din ni mana n ku so. Di viɛla n mi ni yɛli kpɛ ni ŋma niriba ʒiri. N ku yɛlimi. Di viɛli shɛm maa di nyɛla yaa paɣa gaŋ yɛltɔɣa hala ka a tɔɣisiri ŋɔ. Zuŋɔ a yi mali paɣa bɔbigu maa zaa sa ni tooi ʒini gbaai. Zuŋɔ a yi mali paɣaba ata paɣaba anahi bɛ o ka nyɛ mini ba tɔɣisi ka di ku yɛn nyɛ ti ku su kom zuŋɔ ŋun duɣira ka a mi ni kpɛ ti su kom. Amaa a du shinshɛɣu ni ka yi kpɛ ti su. Ni yiri shɛŋa yin kuli yiri ŋɔ maa ka daadam ku chɛ a su kom ka nyɛ ŋɔ maa zaa biɛɣu di saha ku ka lahi di saha ku ka lahi ʒibu shɛli ka a baa buu ka yɛn niŋ ka a tuma ha yɛli na mi na. Amaa ŋuna Dagbaŋ ni yɛltɔɣa ka ka wula ka daba ka daba Dagbaŋ bi nyɛ ka a bi tahi ni din niŋ ma din a bi tahi ni din ma din niŋ maa zaa nyɛla din like din chɛ ka paɣa ni doo biɛhigu gbuligira yɛn gɔŋ mali o nini ni kpɛma yi bi bahi bahi lala binyɛra maa ka chɛ ka chɛ ka ti kuli gbubili ka dundɔŋ ŋɔ viɛla ka ti bɛni nyɛma ka a mini paɣa yɛn laɣim su kom bee a mini o laɣim ni diri bee a mini o lara Naawuni zuɣu paɣa maa yi mi o role ka a gba zaa mi a role yɛltɔɣa shɛli kani. Laɣim su kom ŋɔ nyɛla daliri shɛli din ku yɛn vari nyin doo ŋɔ na ka a gba suri kom ka yi naan da daliri shɛli din chɛ a man yɛri ni ka yi laɣim. To sokam mi ni tooi su zamaatu yin sumiya ka chɛ ma ni ʒe ŋun ku tooi su domini biɛɣu yi neegi ka n chaŋ ti chaaji baatiri na n yi bi puhi ma gari mi yi shɛhi n bi kuna. Di zuɣu n paɣa yɛn ʒimi gula ni ti kuna ka ti su kom. N di zuɣu sokam. Ma tooi ʒini gula ni a kuna ka yi zaa di su n saha ka yi zaa ni di niŋ nyam saha yini. Ok tin chɛri baali maa ni misali ka kana ti baŋ whether di niŋ ka paɣa mini doo sunsuuni ka sabita kana di mali barina nim shɛŋa bee barina din nim ka di ni tooi bɔni na bi biɛhigu maa sunsuuni. Di nyɛ nyɔnigu galisiya pam di mali nyɛ nyɔnigu pam. Sabita maa yi kani. Domin ma Naawuni ni nam ti shɛm maa a nyɛ paɣa ŋuni kana ti leegi a paɣa maa o yi di nyɛ kamani dagɔrili mini pagɔrili ni bɛni la o di zɔri n ka chɛ a. A gba alaabo ka bi lan kana a yiŋa sabita zuɣu o mi bɛ n yɛla to zuŋɔ mi ka a kana ti leegi o paɣa ka o mi mi a halli a je correction a gba alaabo a bi saɣari ŋun maŋmaŋ ŋun mi kuli ʒiya gba ka kabi tulaale o duu ka o yɛn yɛla a ba zaɣala ka a yɛli ni o nya ka shɛba niŋ li maa ni bi dari n tiri ba ka bi niŋ maa ma yɛla maa a wurim la yɛltɔɣa maa so o yɛn niŋ shɛm nyɛla yɛn gbaala o maŋ ka ti chɛ a kamani ti zo paɣa yi so yɛli yɛltɔɣali ka di na bɛ zimsim ni kamani ni ti yɛri sabita maa sabita bɛni bee sabita kani na n nyɛ ka yuŋ paai ka doo maa chɛ o sɔŋ hali ŋun ti yɛri ŋɔ gba Huzaifa bee Haruna Huzaifa bee Haruna Huzaifa ni hali ti yɛri ŋɔ ti ni jɛ ni bolo yuli maa a yi boli ka o yidan ŋɔ ni ti yɛri ŋɔ ŋun do duu ka o yidan kani you see ka la ka binshaɣu n nyɛli baŋ min zaŋla maŋ zali paɣa zaani ka baŋ ni doo maa nyɛ a yidana a gba alaabo competition shɛli kani ni moo zuɣu yɛla di yi yɛn kana ka di ti nyɛ competition yɛltɔɣa n nyɛli ka di nyɛla ŋun bɔŋɔ yɛli n daan ka a yɛli buyi ka ŋun bɔŋɔ yɛli buta ka a yɛli buta dabba ŋɔ pam ti zaari paari ti man gba mi ku yi gba ka kurigu a wei ti ŋmɛ ka n bɛ mɔɣu dara yiŋ yi bi mahi a ku kuli yiŋ yi bi mahi a ku kuli a gba alaabo n bi nyɛ ni niŋ a binshaɣu ka yi ka ti kuna nyɛ ku tooi puhi ma gba ni nin tuma ni nyɛ suhu n yiɣisi di yi pa shɛli di nyɛ foon saha maa nyɛ kooli la n ka di niŋ biisi bee hali nyɛ kooli ma ka n taai jilima piiki gba ka a yɛri ma yɛltɔɣa ka ŋun paɣa yɛn lɔŋ di puuni. Nyin ku tooi ku teei gba di kamani din nyɛ magazine maa sin kɔha sin waara la ni n kana ti kɔhi tima ka yin easy. So n yi bɔra ka a je suli ʒiya ka n lee zaŋ a niŋ n baɣa yuli bee n buɣili ni man kana ti damdi tiŋ bɔha ka wula ka n kuna ka a je suli. Yi bi yɛltɔɣa bi baŋ na, a ni tooi ku chaŋ ti puhi kɔhi ni o bɔrila wali jira ka a niŋ wula. A gba la, so a ni ka yiko shɛli, a ni ka binshɛɣu yiko, a bi sɔhiri bɔri li ni a baŋ. Di zuɣu ti sisto paɣa maa ni yɛli shɛm maa, o yi mi Naawuni ka yɛn yɛl o maŋ yɛlimaŋli, o mi purola maa ni nyɛ shɛli. Doo ku tooi paai yuŋ n-chɛ paɣa sɔŋ ka yi nti beni hali ka kuriga ata ti ŋme, ka paɣa maa bi mi din tahili, a yi bohi o n-yɛla ni binshɛɣu n-tahili. Doo maa gba a yi nya o bohi o n-tɔɣisa. Ka di lee nyɛla doo paɣa ŋɔ sani ka di yɛn yina bee doo ŋɔ sani? Din tooi yi bi zaa sani na, amaa ka karimbaani lee be so sani. Doo mi ka karimbaani, paɣa m-mali karimbaani. Amaa daa bɔ. Just like din kuli be ti biɛhigu puli ni shɛm, bia mini ninkurigu Doo gba yi mali zali. karimbaani. Ma ŋun yuli ni nyɛ shɛli m-bala, ma ŋuni su karimbaani ŋɔ. Ŋun ka karimbaani ka chaŋ ti kpaɣi a yiŋ na ti niŋ o yiŋa, ma o naan yi kali a yiŋ na ti be a ma duu. Bɔ le chɛ ka ti ku tooi kuna yi yinsi maa? Bɔ le chɛ ka yi kana n-kana a yiŋ ka yi duɣi bindirigu ka n ku tooi di li maa? Karimbaani ŋɔ m-bala. A gba ala bo, dɔtali ka o kum na. Niriba mi o kumdi paɣatali. Nyin paɣatali ku nyɛla daangi ni ni dooshee. A gba ala bo, din lan pahi ka a yɛn wahi paɣatali shɛli yurilim shɛli a ni yɛn zaŋ ti a yidana ka o zaŋ o zaɣa niŋ a bihi ni. Di mi ku, problem shɛli di mi ku be marriages maa ni maa ni ku nyɛ shɛli m-bala. N kpuɣi a mi na n-ti zaŋ a suhuyubu tira n-tira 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 dahin shɛli a ni ti yɛli ma, a ni ti zaŋ pregnancy test la wuhi ma la. Awala, to din dali maa yi ku deei pregnancy test maa, din tooi paai bakɔi gba ka m bi lan lihiri li nyɛla a ninni. A nyɔɣu ŋɔ polo ka o ni na mali maa kɔre ka n lihiri li ka na a puli ni. To binshɛɣu di ti yɛn gbaagi chira anahi ŋɔ ŋun zaa ka a puli ŋɔ galisira, n yurili maa ni labina ti be shɛli ni m-bala. Di zuɣu a yi kpahi ma, n yi kuli bi lari binshɛɣu kam bee ti deei bia sɔŋ ashibiti ni ni la, chɛli n suhupiɛlli maa ka di be bia maa ni. Di mɔndi ni a fali. A ku tooi zaŋ m bihi maa bee m mini a ni dɔɣiri bi shɛŋa ni a zaŋ leegi a nyintahi m-bɔri yurilim mini ba sunsuuni, a mini ba sunsuuni ni a nya nyaa nyin ni tooi deegi n yurilim ka chɛ bihi maa, di ku niŋ. Mr. Bell, tin chɛla a dini maa, ti ku gurigila kpanjɔɣu maa zuɣu ti chɛli zali. Tin labina ti bɔhigu maa ni, di yi niŋ ka sabita ka paɣa mini doo sunsuuni, di nyɛ nyɔŋgu di nim maa nyɛla dini? Di nyɛ nyɔŋsi maa galisiya. Nyɛla di shiri paɣa mini doo tabi chɛbu na. La? No, niriba chɛ bi paɣaba ka bi ku be dundɔŋ maa ni gba ka o mili dɔɣiri bihi ka chɛ o. Ʒiri m-mali ba. Ka o chɛ o paɣa ka o na be o yili zuɣu ni hali ka bi dɔɣiri bihi. Ka bi dɔɣiri bihi ka o ku chɛ o. Ma ŋuna o bi chɛ o. Oh! Din lee nyɛ chɛbu gba. Chɛri biɛɣu zaa mali because saha shɛli yin pa wandi shɛŋa ka pumdi shɛŋa ŋɔ zaa fitiina ka yi tiri yi maŋ maa. Okay. Bisa bɛ bɛn tɔɣisira ba bɛ yi lee mali tab bukaata niŋ kubu ka bɛ chaŋ ti zaŋ tab. Hali shɛli ni gba di mini ku niŋ gba ka nyɔnyɔrigu ŋɔ ti yɛn kamaana ka paɣa maa pun kuli pickila seed ŋɔ bee ka o pun malila tamaha ŋɔ. A gba alaabo ni o mi ku sheegi o maŋ tiŋ na doo mi yuli karimbaani a mi ku tooi deeli o sani. Domi ti zaa laɣimmi gubi ti zaa ni karim shikuru ka bɛ ni maani South East East Castle ni doo yɛn kuli nyɛla ŋun castle. Bɛ mi bi yɛli ni woman's husband's houses bee woman marital home is her castle. Bɛ bi ti nyin duu yili maa ni gba so castle ka bɛ kuli yɛli. So din ʒiri binshɛɣu na m-bala di ʒini nyɔnyɔnigu na n daa sabita kalinsi di ʒiri tabi waligibu tabi niŋ katiŋ na. Ka doo kuli miri a nya a sabita kalinsi ka di pali ka o chaai niŋ o nya o paɣa la zuɣu domi ninkura m-beni o mi ku tooi yihi li sambani ni. A gba alaafee o yɛn chaami niŋ ka a beni ka di ka buchi di tahiri li na. A gba alaafee di tahiri damdi na a ti nyɛri ka a duɣira ka o chaai bindirigu n-zala ka yiri ti dari. Ka yiri ti dari dira. A yi bɔhi ka o yɛli ni o putila o maŋ on diet. Ni ŋun bi lan diri after 2 bee 3. A bɔhi alaafee ka nolɔri na ka diri saɣila. To bɔhi maa maŋa. O yɛla ni nolɔri la zuɣu ka o. Very well. So binshɛɣu din ku chɛ ka o diri nolɔri maa ni saɣila so n-tooi yi 2 polo bee 3 polo diri maa vihi maa maŋ viɛnyɛliŋga. You see, nyɛma ti di niŋdi binshɛɣu amiliya mini paɣa doo mini paɣa sunsuuni di di nyɛla simple. A ni ni ku kuna ka a ni ni mihi maa. Ni gari kpɛn duu maa zaa, n yɛn labimi ti kpuɣi asiba ŋɔ ti ni pili shɛm hali ka n ti chaŋ tuma ni. Ni n nya taali ni nyɛ shɛli. Okay, ni go ga ni go Mr. Ni go ga chɛ ka yo phone lines. A lihi a telivisa maa zuɣu, a ni nya namba ni paya, a gba ni tooi ŋmɛ ti tangali mii na n-zaŋ a ni mali shɛli ni a paati, a mi ku lahi malila bɔhigu a ni tooi zaŋ sɔŋ ti na ka a ti bo labisibu n-ti a. Mr. Reid, ti labina. Ti labina. Oh, to. A yi chaŋ ti kpuɣi asibaasi maa ifiila ni a yi kuna ka o nimaani. Ti ni niŋdi shɛm maa m-bala. A nya a ni kpɛna ka paɣa maa ti kuli mihi o ninni to an extent ka o bi niŋ a o bi pɔhi ni a tuma ni maa bee ka o ku zaŋ o ninni maa ka kuli ŋmɛri bihi gindi maa. Man kuli ni ku kpahi yaɣa mini bihi maa zaa kpɛ ŋɔ maa ni yuui biɛla maa bi yi shɛli nyɛla n chanimi ni n ti kpuɣi ni yi subahi lani na fiila bo ka m mini a di hali ka ti mali bihi shikuru hali ka n chaŋ. Man yi kuli bi nya binshɛɣu yɛn chɛ a mi suri puuni. So n gba zaa n yi chaŋ tuma ni ka kuna ka a ku puhiri ma ka n shina bee ka n ku chaŋ kana nti tabiri ŋmani. Ya doo mi ŋɔ ŋuni o kuli zaŋ suhuyiɣisili maa kuna a yɛn baŋmi o ku shee cheche ŋɔ zuɣu ŋmani kam din ʒe toli ni o yɛn tabi li mi ka yi che ŋmana ŋmana zali la o tabiri li mi ka yɛri a ma a gba alabu n tabili ka kpahi yaɣa kpe o duu to nyin paɣa maa di ti third puhi o zuɣu zani ka lihi nya nyaa a niŋ o call a yi bi niŋ o call ka din ka a di yɛl o ka bɔ ka o yɛli ni a niŋ ka boli niŋ ka boli niŋ a yi nyɛla problem maa ni bɛ shɛli a yi yɛli ni a bi mili yi niriba ayi ku tooi zabi ka so ka yɛlimaŋli niriba ayi mi ku tooi zabi ka bi mi binshɛɣu ni tahi n tuhili hali a ku mali yɛlimaŋli a yɛn yɛlila daadama ni o mi Mr. Red zabimi n mi mali yɛlimaŋli garo domin n nyɛ ŋ ŋ o kala studio na ti bɔma vuri ka n yɛli ŋɔ ka o yɛli ŋɔ ka n yɛli ŋɔ a nya ka niriba yaa di ŋuni a mali yɛlimaŋli din nyɛ a tuma ni ka o paagi a maa di mi ni pa laa ka di ku lahi nyɛla mani mali yɛlimaŋli a yi yɛli Naawuni zuɣu man n yɛl o la n ŋɔ ka o taai gba kaman lee tim sandaani ka o zaɣisi ŋun mali hankali ni yaa o din ŋuna o so n-na yiɣisi maa bari a yɛn yɛli maa kuli doli o nya din saɣim ni biɛhigu zaa nyɛla sandaan timdiba. No a yi tum ma taali ka mi ni mani ka a tum n yidana ni nyɛri ma ka yuŋ kuli paagi ka Okay. Mr. Razak, Mr. Red, tin kpuɣi ti first caller. A nyɛla so nyɛla ŋun booni na from Lamashau. A na wala maa? Naa. Madam. Ti wumda. Ka di be wula? Di so. To yi program maa di be. Okay. Ti paɣaya pam because ka a yi yuli kamani informative especially to northerners about kaman paɣa mini doo biɛhigu ni nyɛ shɛm zaŋ kpa bɛ neatness polo because yi yɛlila yɛltɔɣa shɛli ka di niŋ very important pam. A nya nyin paɣa a yi be doo yili din yɛn kpuɣisi a mini a yidana maa yurilim nyɛla kamani sex nyɛla number one. Sex is very important. Di contribute-rila a mini a yidana maa marriage ka di tooi chaŋ katiŋa. Din mi di yɛn chaŋ katiŋ nyɛla kamani a nyɛ nyin paɣa making sure kam zaa ka a yidana maa nyɛra ka o suhu be a ni. A yidana yi nyɛra ka o suhu ka a ni, o suhu ka a ni, mali saha yɛli m-bala. A ni tooi kuli nyɛ paɣa so kamani Mr. Red di yɛri shɛm. A nyɛ paɣa sabita, Naawuni zuɣu sabita n-tooi ku chɛ doo ka o shiri kpi. Ti paaya pam Mr. Anyas ni a gba ni ku boli na n-zaŋ shɛli m-pahi ti ma. A gba nyɛla ŋun ni tooi boli na ka ti wum a noli ni din beni. Mr. Red. Ti labimi. To. Ti na ku be din nyɛ nyɔnigu maa shɛŋa. Ka yɛli ba, ya din ku saɣi ni paɣa mini doo ʒi biɛhigu nyɛla karimbaan shɛli din be paɣa maa ni maa. Ok, a yɛli ni ni sandaan timdiba. Yin sandaan timdiba. You see, chɛ ka sandaani ŋɔ ti ku tooi yɛli ni biɛhigu ni sandaani di timda. Sandaani mi bela paɣa sunsuuni. Dama daadam malila yɛtɔɣa shɛli, daadam suhuyibura din yiɣisim binshɛɣu kam. N daa pun yɛli li kpe, a nya a yi re-adopt strategy shɛli, ti manim maa daa niŋla binshɛɣu. Di daa mi nti paai ka ti banim maa taai gba ka a kpɛna yili maa ni ka bi lan baŋ doo ŋɔ ni tahiri bahiri so zuɣu ŋɔ. Ka paɣa kam retire n-labi chaŋ ti be o duu. Ka dundɔŋ fahi, ka waɣirili n-deei dundɔŋ gindi ka tahira. N kabi yi zuɣu ni la n kabi gili o dundɔŋ mili polo, n kabi yi zuɣu ni n kabi gili o dundɔŋ mili polo. You see, o ni chaŋ naba ayi naba ata maa, di tiri o la lahabali ni ŋuni shiri nyɛ boss yili maa ni. O ka o yɛn niŋ shɛm, a nya ka o mali o kparigi yɛli ŋɔ ka mali yɛli ŋɔ. O bɔra ka yɛn ti ʒi sambani kuɣili zuɣu bee ka ʒi zuɣu ni. Di bee n-chaŋ kpɛni kpe ka o yi kpɛrila n so kpɛna ka bɛ ti ʒiya diri fiila. Amaa zuŋɔ ka o yɛla ka a zani na nyin yɛl o explain ti o ka o baŋ a ni mali yɛlimaŋli shɛm. Tɔɣisim maa a ni mali yɛlimaŋli din yɛn chaŋ shɛli. Domin o ni yɛra ka a yɛr o ŋɔ, o yi ŋme a, a ku tooi ŋme o. Amaa nyama, to ŋun di kuli bɔri a barika bihi zaa di kuli nyɛla ka doo ŋɔ yɛn taai ka a gbani tiŋ yuli n-naai Yesu. Tin kpuɣi ti second caller, a Mister Rashid nyɛla ŋun booni ni Accra. A ni wula maa? Naa ni wula madam. N naa, ka Accra zaa be wula? Alaafee beni. Ok, ti wumdi a mai shɛli. To, yi ʒii maa, yi ʒii maa di maali barika ka nyɛ binshɛɣu din wuhiri biɛhigu pam zaŋ kpa paɣa mini doo polo. Ok. To, n mi lee mali bɔhigu ni m bɔhi amaa di lee di bi niŋ related to topic ŋɔ maa. A mi ni tooi bɔhi bɛ. Ok, ti wumda. To, n dii bɔri ni bɔhi a mi doo tabilim galisim bee di pɔrilim ni tooi tahi confusion na kaman bee tab chabu marriage puuni. Ok. Dim salo a di labi kpaɣi bɔhigu maa ka ti wum a di dɔhi a yee maa ti ti. Don yɛm ye kaman doo dabilim pɔrilim bee di galisim. Ok. Di tahiri woliginsim na paɣa mini o yida sunsuuni. Ok. M bɔhigu maa ni nyɛ shɛli m-bala. Ok. Ti paɣiya pam ni a ni zaŋ bɔha shɛli n-sɔŋ ti maa, a ni puhi Accra yaɣili zaasa n-ti ti Mister Red. Mister Rashid nyɛla ŋun bɔhi bɔhim. Ni doo dabilim galisim bee di pɔrilim din tooi che ka nyɛnyɔnigu kana paɣa ni doo sunsuuni hali ka bɛ ti che taba. Yes. Din ka n di yɛri ni lama la n-ti ti problem. Ok. Di yi nyɛla a nyɛla paɣa Mister Rashid, di yi nyɛla a nyɛla paɣa ka paɣa maa na ʒi m-mi doo. A tooni galisim, a dabilim galisim di bi waligiri a mini o, a dabilim pɔrilim di bi waligiri a mini o. Because din ka n di pun yɛli maa, ya kuɣu zunzuuli ŋun mi la tim tia kam n-tomi, ya salinsaa mi yɛla saɣirila o paɣa. Amaa a yi chaŋ ti nya paɣa ŋɔ ka paɣa ŋɔ nyɛla ŋun pun gari east, west, south and north ŋɔ ŋuna, oo di kana a ʒibu ka o ʒi do kuɣu shɛŋa ka a mi ti va Dagansi na ni a ti kuli o daaŋa ni. Di ku gbaai. Di barina nyɛla n doli Naawuni gum sokam. Di barina nyɛla o yi bi sɔri Naawuni o yɛn bela a yiŋa ka be sambani ni. Ka mali mama sambani ni. A nyɛ bɛ o. A nyɛ bɛ o. To hali di galisim ka o di jɛli gba dini n-so di pɔrilim. A mi gba daa kari baŋsim zaŋ chaŋ di pɔrilim ŋɔ polo. America baŋsim galisim maa polo. To amaa galisim maa ŋuna lɔya gbaɣili nim bini la ŋun mili li nti ku yɛn nyɛli. Mister Rashid nyɛla ŋun booni la Kariga. Ti wumdi a na wula maa? Na, Kausar ka di bala. Di so. Ka Kariga yaɣili zaa be wula? Alaafee beni. Tuuma ni m-bɔŋɔ. Ok, ti wumdi. Ok, o ni yɛrila shɛli zaŋ kpa bini la paɣa maa maybe doo maa withdrawal la shee. Ok. So ka n bɔri ni a di shɛli niŋ maa ni shee ni. Sometimes like amaa din niŋ a mini a paɣa sunsuuni a yi tooi mi kaman like a paɣa mini di naabu m-bɔŋɔ ni maybe di naabu dali m-bɔŋɔ. Di gba zaa like di tooi sɔŋda maybe like kaman o kpuɣi puli maa. A mi maybe m paɣa mini sis naala zuɣu then a mini o ni tooi laɣim hali ni biɛɣu maybe hali gba di ku maŋ ni daba awɔi 9 days ka o bi niŋ puli a mini o ni tooi laɣim la because ti malila binshɛɣu ka ti booni ovulation di mi kanna menses maa na di biɛɣu 14 dali so di niŋ ka di kana di niŋ ka di kana biɛɣu 14 maa dali maa di mi yɛlimi ni a mini paɣa a mini doo mini paɣa ni laɣim sperm maa bɛ ni tooi be doo maa paɣa maa tooni for 74 hours that's 3 days. Yes. So pumpɔŋ ovulation ni kanna 14 days la dali a 14 days maa a yi yihi 3 days from 14 days ni a lahi yɛn kpalim li ka 11 days. Yeah. So from menses ŋɔ zaŋ chaŋ hali ni 11 days paɣa maa malila free period. Okay. But sometimes like di dii bi niŋ bini shɛba dii bi dihi li tabili but like tin bukunima mi gba ni yɛli shɛm m-bɔŋɔ. Okay. So a yi mi a paɣa la a mini o yi ni tooi laɣim hali o yi mali bia gba. Okay. A ti baŋ ni kaman 11 days maa dali m-bɔŋɔ then ka a che di che ka 11 day maa dali ka a mini o laɣim hali ni 12, 13 because sperm maa bi tooi beni for 3 days so bɛ mi beni 12 ma sorry 14 day maa dali ovulation maa yi kana bɛ ni tooi fertilize egg maa. Okay. So biɛɣu 14 maa dali yi ku lan gari ŋ-ŋɔ. A yɛn nyami then ka paɣa maa lan 15 day maa a lee nya o lee niŋla free yaha then a mi lan laɣim hali di ku yɛn bela hali ka o menses mi gba ti naan lan kana yaha then ka yi lan labi tuɣi din lan beni yaha. Ok, ti paɣiya pam Mister Rashid ni a gba ni ku boli na zaŋ shɛli m-paai ti ma, a ni po karigi yaɣili maa zaa n-ti ti Mister Red o paɣa ti pahigu o. O yɛltɔɣa maa di niŋ anfaani pam na n deei n suhu na ŋun mali ŋɔ bukaata. O yɛli ti la din chaŋ shɛm ti ni booni shɛli danger zone, open zone, free zone ni binshɛli. You see? Ni din yɛn diri wahala din niŋdi withdrawal ka liɣiri la ka i zaa i kpahim baŋ lala saha nim maa. Ka dodgeri li. Yes, ka dodgeri li. To o yɛltɔɣa maa beni. To lee lihima saha n kani bee n bi malila shɛli n naan ti a lahabali shɛli a nyɛ paɣa puli kpuɣibu. To shɛli beni kanna kaman biɛɣu ni ka o menses yɛn piligi ka o kpuɣi puli zuŋɔ. Ma egg ŋɔ n beni ka cells ŋɔ chaŋ ka fertilization ŋɔ niŋ ŋɔ. Egg ŋɔ mi n chaŋ galli ŋɔ mi n chaŋ ti doya ka bi nya fertilization ka ti ŋma ka ʒimbu ka ŋɔ na. Ni kpuɣi baligu ŋɔ from Naya Alasan nyɛla ŋun booni ni ana wala maa. Na ana wala. Na ka Naya yaɣili zaa be wala. Saa yi kuna alaafee ya. Ok, ti wumda. To man bi ka yɛltɔɣa shɛli ni yɛli ŋun yɔri kooli na laati maa yɛltɔɣa puuni ka m bɔri ni n che. O ni kooli na yɛli ovulation cycle maa yɛltɔɣa maa. O tumla yɛltɔɣa shɛli din ka m bɔri ni n teegi jɛlifu. Maa mi ovulation period maa di nyɛla 28 days. Bee menstrual cycle maa di nyɛla 28 days. So ku mi yɛli ni after menses maa hali zaŋ chaŋ 9 days naan tooi have sex ka di bi niŋ bia. O tammi ni o yɛn kalila menses maa ni piligi dabisi shɛli maa zaŋ chaŋ amaa ka after menses maa ka o yɛn kali zaŋ chaŋ. Di nyɛla menses maa ni piligi dabisi shɛli maa zaŋ chaŋ up to 14 days maa dini n-nyɛ menses din maa. So di kana di nyɛla din niŋla 5 days, menses maa yi niŋ 5 days, then 5 days after menses maa di saha zaŋ pahi zuɣu di niŋ 10 days. Di saha 11 days shɛli zaŋ chaŋ kaman di 7 days la, di saha kaman 1 week period m-bala maa, di ni tooi nyɛ fertile period maa. So din ka n call na niŋ correct. Ok, ti paɣiya pam. Ok, ti paɣiya pam Mr. Alasani a gba ni boli na n zaŋ shɛli n paɣi ti ma a ni puhi ni yaɣili zaa sa n ti ti. Mr. Red o gba niŋ kula tɔɣim. O chaɣi ti baŋ ni 11 days maa count maa start la dahin shɛli menses maa ni pili ka din naai dahin shɛli. To lee lihimi ho di saha bɛ zaa ni yɛli shɛli ŋɔ research bee baŋsim ni science ni baŋsim ka bɛ ti ti ŋɔ. To mi ni di yɛri a shɛli la ka di mi nyɛ afanim mi gba zaa bee musulinnim ban ni yuuni li shɛm a gba alaabu ni because ni galli ŋɔ n-kana ka bi nyɛ fertilization ka basti ka di nyɛ ʒim ka di ka ŋɔ na so beni hali biɛɣuni ka di sa yɛn basti maa ni o ni tooi kpuɣi puli hali ka shɛba yɛli ma di zuɣu ka m bi yɛla n yɛla maa shɛba yɛliya binshɛɣu din che ka so kpuɣi puli ka tira ka nyɛ soli ni kpuɣi puli ka tuhirila nintɔri. Anasaniya ka di zaa yirila ŋɔ maa na ŋun kpuɣi puli after menstruation maa chaŋ kaman masters maa ni yɛli shɛm maa ni o malila tabi'a shɛli din be o ni ŋun mi kpuɣili before menses maa ka o gba mali tabi'a shɛli din be o ni. To amaa naa niŋ abarika niŋ domi buku baŋsim ka bɛ wuhi ti ŋɔ. Ok, Mister Ibrahim nyɛla ŋun booni na Savelugu. Ana wala maa? N naa dim salo a di do a ye ŋɔ ti ti. Ka station maa be wula? N naa. M bɔri ni n paali yɛltɔɣa shɛli biɛla zaŋ kpa sabita la polo. Ok. N di wum ka Sista Kausar yɛli kaman paɣa ni doo kom subu maa. Ok. A yi yuli ti daadiini ni afanim ni yɛra di bi niŋ ka taali n-nyɛ li. Bɛ yɛli ni anabi mini o paɣa baa ti suhi kom la. Ok. To di zuɣu di di niŋ viɛnyɛla a mini a paɣa yi su kom ka taali n-nyɛ li zaŋ kpa adiini polo. Ok. Ni din pahi ayi, a mini a paɣa yɛn laɣim musulinsi bɔri lala sabita shɛli yin yɛri maa pam. Nyin doo maa, hal a yi kuli bi tooi su kom gba, ni nyin paɣim kom. Ti kalinsi maa n-chɛ ka shɛba ku dɔɣi bihi ka ti bi shɛba bɛn nyɛ vanyuriba bɔnibɔnim maa. A yi yɛn miri a paɣa ka sabita ka di tooi ʒirila a binyɛra na. Afanim ban ni yɛli shɛm gba, di tu ni tam kam ka a mini a. Okay. Ti paai pam Mr. Ibrahim ni a gba ni boli na zaŋ shɛli m paai ti ma a ni po savelugu yaɣa la zaasa n-ti ti. Mr. Weka o ku pahi ti mi kadama ni di yɛli ni a mini a yidaa ni tooi laɣindi suri koma ni di nyɛla din niŋ viɛnyɛla pam dama ni ti musulinsi daadiini gba nyɛla din saɣi ti li di zuɣu dab shɛba ban mi dabba ka Mr. Dali ni di yɛli ni ninkpinsi ni zaŋ li bahi ka pili a mini a paɣa laɣim so kom ni di nyɛla din viɛli pam ni o pun yɛli ni ti kpuɣimi ti daa nabi soya di zuɣu yi ku zo ka di niŋdili n-ti a sunna n-ku bala so di nyɛla din viɛla. Mr. Dali ti ni labina ti ni bɔri ni m bɔhi nya kadama sabita kalinsi zaŋ chaŋ paɣa ni doo sunsuuni din tooi che ka like paɣa maa bee doo maa ka bɛ gɔra. Ma din ka n ni pun yɛli maa, n yɛli ya sabita kalinsi ni tooi che ka tabi falinsi kpe bɛ sunsuuni. Falinsi maa mi ni kpe bɛ sunsuuni maa, doo maa malila sexual urge, o malila o sexual desires, so di tu ni o satisfy o maŋa, wula ka o yɛn niŋ? A gba lahi be o. So miri n-yɛ ti ka gbahiri m ba ka o yɛla o ni bɔri shɛli ni o ni je shɛli ka di niŋ ni o ni bɔri shɛli maa ka che o ni je shɛli maa, problem shɛli di be m-beni. Amaa yi zaa yi je suya bee o je suli ka a gba je suli, ma yɛtɔɣa waɣila beni kaman ti ni yɛri ŋɔ maa. A gba lahi bo. Ti zaa kuli mila din be zimsim ni ka ti be polo ni n yɛri ŋɔ maa. Din zami ka ti tɔɣisirila amiliya mini dooshee zuɣu. Ti ni kpuɣi ti last caller, Mister Yakubu nyɛla ŋun boondila Dungu. Ana wula maa? Ana wula sister, ka biɛhigu be wula? Di so, ka Dungu yaɣili zaa be wula? Naawuni yi kɔŋ ti zaa mali alaafee. Ok, ti wumdi a gba ni mali shɛli na. N gba ku kɔŋ ni m pahi di Mister Red yɛltɔɣa maa zuɣu. A di puhi o bɔhisi dibayi shɛli ka ka o limsi di ŋɔ limsili mi to ka n ti yɛli ka n gba try na nya nya ka gba zaŋ din mi pahi a ni bɔhi o o di yɛn ni ti dabba ti bɔri paɣa ni chinchini yɛltɔɣa di mini yɛri yɛltɔɣa nyaanteeli ni a di bɔhi o lala bɔhisi maa ka o limsiri li yɛlimaŋli N ni yɛli o limsili maa binshɛli taɣila kaman di tum ni o di ku chɛ ka a baŋ kaman paɣa yi so chinchini di chɛmi ka o su fa yirina polo ka nyin doo ka a nyɛ o kɔri mali kuri. Amaa di ku niŋ ka a nyɛla paɣa ka o ku diɛsi o maŋa bee o bi diɛsi gba ka ku be be ka so chinchini di chɛmi ka ŋun doo maa ka a nyari o sifa. Naawuni niŋ yiko ka nyɛla a paɣa malila shɛli ka shɛli maa viɛli dan ti a. A yɛn nyami ka nyin maŋmaŋ baŋ kaman yɛli a paɣa m-bɔŋɔ. Yaha doo gba lan tom nyɛla To wula ka bala yɛri gba nyɛla din saɣi kaman ka Masia ni puhi n-ʒiri yila na. Paɣa yi so yɛri, hali a kula yiri ka o puuni di niŋ ka o yi ti yihi ka a nimbili palli, bɛ yɛrila yɛtɔɣa. So di dibayi maa sunsuuni n ni nya ka ŋmalimi saraya di bɔri ni o di teeri zaŋ ti a maa, amaa mi o mi ni ku dɔɔnyila n-ti naai baŋ ni kaman Din mali ti bukaata ka yɛlimaŋ mi yɛla di bukaata galisiya. Din nyɛ ka di nyɛ waya zuɣu hali di nyɛ ma di yɛn tahili mi ni ti ma ni nyili I mean ni niŋ interest in it shɛm di saha di naan dee naan mi yɛtɔɣa wahala di gba ni kuli mali shɛli ni dee. Okay. Din pali short n bala. Okay. Ti pahi pam ni a gba ni boli na n zaŋ shɛli paai ti ma Mr. Yakubu Amfo Dingu yaɣili zaasa. N din saha ti last call n bala ti ku tooi lan kpuɣi boligu ti nyɛla ban ku yɛn niŋ yom kolivaai ʒii maa dama saha nyɛla din n paagi Mr. Reid ni din ŋmani a di je ni a kahigi daliri shɛli din chɛ ka a ni dabba bɔri chinchini mini yɛltɔɣa pam maa. O ni ku yɛli shɛm maa dini n-nyɛ li binshɛɣu bi wuhiri paɣa ni nyɛ so ti paai chinchini. Okay. Ni di nyɛla din draw yiri shape maa viɛnyɛla ka a yi nya o ka a suhu zaa ni labi o ni. Chinchini viɛli pam chinchini viɛli pam ka ti bɔrili pam aya yɛ dabba yɛ ti saɣaya ni ti bɔrili di zuɣu n zaŋla station ŋɔ yɛri paɣaba kamani dabba yɛ nima chinchini maa ti bɔrili jinjɛma so n kpɛ doo ni maa na ti dii bi yuli. Ok so chinchini mi 19 din ka yi bɔri di ŋuna gba ka yɛn bɔri shɛli chinchini mi 19 din nim ka. Ti bɔri chinchini because ti bɔri chinchini a yi zaŋ chinchini kpɛ maa na m mini a yi naagi sunna. Ka hali ka a ni tooi je fan ka n bɔri fan kaman maasi ŋɔ ni be ŋɔ, a ni tooi zaŋ chinchini maa pili amaŋ n-doya. A gba ya bo? 19 ŋɔ mi ŋɔ ŋuna a ni kana ti ni yeeli gba a ti na ti ti ni ti labili shɛli polo gba ka a bi mi amaa chinchini din bɔbili gba di bi to because chinchini mini bedsheet di bi gabiri taba. Hali zimsim gba a yi ku bɔbili dibayi maa a ni baŋ di ni nyɛ shɛli. Misali a kpalim kpa yɛligu zaŋ kana paɣa ni doo sunsuuni sabita shɛli din beni maa. To ni ku yɛn pahi shɛli nyɛla sabita maa di nyɛla doo mini paɣa zaa yɛltɔɣa amaa viɛlim tamla paɣa zuɣu. Doo ŋun di pun ka viɛlim yɛltɔɣa shɛli ni. Doo ŋun yi ti viɛla o ku viɛlimi zuɣu amaa o viɛlim maa ka paɣa mini doo yɛltɔɣa puuni. Di zuɣu yi kuli kpɛri maa nyin paɣa ŋun maani shili, shili ŋɔ zaa bela nyin sani. Naawuni ni kuli yu nyin shɛm doo ŋɔ ŋun shili nyɛla zaa ka o nya nyɛ doo. So din kuli nyɛ shɛm m-bala ka a suri kom ka niŋdi poora hali ti poora maa gba ti bɔri poora gari tulaale because poora malila yɛltɔɣa shɛli poora yi be daadam ni ka a shihili di tiri la some smoothness shɛli. Ya ninsali ningbuna yi bɔra din be kaa binshɛɣu kam o yi buɣi poora a yi zaŋ a nuu n-niŋ li ŋ-ŋɔ a wumdila nyaɣisim shɛli ni yɛri maa dabba maa yɛla ni yɛ kara kara labimi na ti shɛm yɛri maa ti bɔri di mali ti bukaata ti bɔrili. Naam. Ok, a kpalim kpa a yɛligu ka ti koli vaajimi dama saha maa ku nyɛla din To zuŋɔ n kuli malila ninkura ni puhi tuuli zuŋɔ n kuli yila Dagbaŋ ŋɔ chaŋla Accra Ashama n ti puhi Alhaji Tike Buban Fayila ŋuni nyɛ ti ban nyɛ o ninkurigu maa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa zaa o ʒimi wumdi program maa ni o ti naagi di zuɣu n ba Naawuni ku chɛla o tooni. To n yi yi o dundɔŋ maa ni ka n puhi TK Brothers zaa n yi kpɛrila n be yili maa ni chairman. To n yi leei yi nimaani na ka n labina Kumbuŋ n ti puhi n be ma Jiro, o kɔhirila shigaari boori maa ni n be ma Jiro. O yɛliya ni o gba zaa program ŋɔ o yi bi wum li naai o bi gbihira ni zaachi be kpihigu naa yili sambani ni zaachi mini nachimba maa zaa ni ti pa m-bahi kpihigu naa zuɣu. To ya ŋɔ n yi labi ya ŋɔ na ni puhi Jahama beni o bela Yoro Yoro la n-kɔhi nyɛ o daa kɔhirila Yoro Yoro magazine amaa zuŋɔ o yaa labila Dungu polo ŋuni n-nyɛ ni lahi yɛn puhi so ka labi ti puhi ya daliŋnim zaa naŋgban yini ni kamani bɛ ni daa ti ma wumsiri shɛli ka Kausala gba mi nyɛ ka mali yɛm bila ka o booni ma na ti ʒiini ka ti diri fiila biɛla biɛla maa m paɣiya m paɣiya m paɣiya. Ok, ti yi ku labina ti zaŋ o taachi maa dini n-nyɛ paɣa ni doo sunsuuni sabita n tiɛha ti nyɛla ban to n kahigi n neei yɛlli kam soŋa ka n dihi tabili kadama ʒii ŋɔ piligu hali ni di ni paai saha shɛli ŋɔ m mini a zaasa nyɛla ban di anfaani. Ba pɔi ka ʒii ŋɔ yiɣisi ni yunim gba zaŋ ni mali shɛli n zaŋ ti paɣaba ŋɔ mini dabba di bahi ba ni ti paɣaba ŋɔ di yi kana sabita maa polo ka a ni kɔŋko sabita maa n-dii nyɛli di malila bukaata ni a chɛ ka a dundɔŋ ti tabili a duu zaasa ka di viɛla ka a maŋ malibu gba n-yɛri a ni n-yɛri ŋɔ polo ni a ni yɛn kalikali a dundɔŋ a ni yɛn maani a ŋmana zaani shɛm a ni ku yɛn paɣiri a ŋmana like n-ti a dundɔŋ sabita shɛm ka a kpaŋsiri zaasa di nim maa zaasa nyɛla din ku pahi din yɛn sɔŋ n-chɛ ka a doo yili ŋɔ niŋ viɛlim ka a yidaan bi gɔŋ mali nyɛ nyɔŋgu ni nyini saha shɛli kam. Di zuɣu ni kpam paɣaba kam jaande kadama yi kpaŋsimya sabita ŋɔ nim dundɔna maa puuni di nyɛla din yɛn tabi sɔŋ. Ti ni puhi Mister Red pam ni o ni bi niŋ zinchili ka wum ti boligu maa ka kana ti tabi sɔŋ ka ʒii ŋɔ chaŋ maa. Ti ni puhi o pam ka puhi ka pa o duu lana ni o gba ni ku niŋ suhukpeeni ka zaŋ o paŋ ti ka o kana ti ʒini pa n zuɣu zuŋɔ. Ok, o duu, o duu, ni o duu nima. Ok, ni paɣa bɔbigu ka o mali. Ti ni puhi ba pam ni bɛ zaa ni ku niŋ suhukpeeni. Balle mahali ŋɔ ni niŋ shɛm ŋɔ ka bɛ tooi zaŋ o paŋ ti ni o kana ti ʒini pa n zuɣu zuŋɔ ka ti zaŋ zuŋɔ mali ma yurilim maa ti a na. Ti puhiya pam ka pahi pɔi ka yiŋsi ni puhi naya zaasa ka puhi kariga Agoshɛɣu ŋun ka mali zaɣa ni Sagani TV mali ma yurilim saha ti ni puhi pam ka pahi ka puhi Sanarigu zaasa n puhiri suŋ chani so ka ni pɔi ni puhi Alin kɔŋko biɛli mi ŋuni nyɛ Abdulrasheed Takoro ni n zo Gaŋa Zaida n puhiri suŋ chani bɛ sani. N ku niŋ azamba ni teegi a kadama bɛ bɛ ni Truffle Supplement nim nuu m-pa ʒii ŋɔ zuɣu ka di paai a na alizama dali kurigi pia ŋun deei ti ku ŋme. Bɛ bɛ ni Truffle Supplement nyɛla tila shɛli bɛ ni zaŋ ti lahi mali mini a zaa ni ku mi ti wuli shɛŋa ŋɔ dini ka bɛ kpe mɔɣu ni ʒina ti zaŋ mali ni di chaŋ kpaŋsi dabba dabilim ka. Sɔŋ ba bi dooshee di bahi bahili mahali ti niŋ ka zuŋɔ mahali shɛli din beni zuɣu ni teegi a kadama nyin dee ku bɔri ni zuŋɔ a kpe a paɣa ni viɛnyɛla nyin guui yomyom n-chaŋ ti bo Bebe Natural Food Supplement ka di kpaŋsi yi dooshee maa zuŋɔ. A bɔri Bebe Natural Food Supplement a ni tooi nya li drug store kam ni a mi ku malila vinyɛhili ni a gili bo di shee a ni tooi boli Alaasan Dabo. Alaasan o nyɛla ŋun be Dabo kpa zooni ayili o namba nim nyɛ 024 34 30029 a ni tooi lahi boli Vodafone zuɣu 020 711 4532. O lahi nyɛla ŋun mali Happy Family Mosquito Repellent gba. Di nyɛla duunsi ni zɔri ti shɛli ka a yi ku niŋ li ʒe a mini duunsi chɛbisila taba maa. Di zuɣu a ni tooi boli o lala namba nima ayi ŋɔ maa zuɣu ka nya a Bɛbɛ Natural Food Supplement n-ti pahi Happy Family Mosquito Repellent. O nyɛla din yɛn chaɣiri paagi a ni hali a bela tinduya. Alasan nyɛla ŋun yɛn kpaŋ o maŋa n-che ka a ni ku bɔri namba shɛŋa maa ka di zaa paagi a na. N yuli m-booni Kausar Musa, Naawuni ni ti biɛɣu. Hamida. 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 Mam bola, mam ku zala dundɔŋ ŋɔ ni ka bola a na ti paana wula bee muɣi.